Kal cang cung bik pa. Okay, siseh law ti si ahcun ka hin tuzan ah Rungtlang au thawng in kan i tong kho ṭhan hna i nan kut kan i tlaih hna, Rungtlang au thawng in kan i ton hna. I nan theih bantukin tuzan hi ka hin kan post vai ah kan phei zong ah kan rak tar bantuk khan tuzan hi tilim operation i nunnak a pemi hna kan ralkap minung panga hna upat peknak ah tuzan hi upat peknak kan tuah lai. I hi vei ah upat peknak ah hin ka hin tuzan ah rak kan zoh tawntu Rungtlang au thawng a share tawntu le vei ah daw tawntu kan ralkap hna kan dohthlennak hi cawlcang zungzal tu hna tuzan zong ah ka hin share te kha vun kan tuah piak cio timi te kha vun chim ta kan duhmi si. I nan theih bantukin nihin kan dohthlennak ah CDF tete biatak in a liamcia kum thum li chungah an cawlcanghnak vialte nan hngalh dihmi si. I hi CDF hna hi vawlei cungah hawi miphun zalonnak luatnak ding caah khan nunnak an pe ve i kan miphun zalonnak ding ca ti an i thawh ve i hei ruat hmanh u law a taktak le thil sining ahcun America te bantuk hna vawleicung ram ṭhangcho hna a si ahcun ralkap pakhat zeitluk in dah nunnak an thap tikah an nupi le an fale tiangin zei bantuk dah benefit an tuahpiak hna i vei ah zeitluk khan in dah ram nih ṭuanvo an lak hna, ram mipi nih ṭuanvo an lak hna ti kha cu nan zapi nan theih dihmi si. Sihmanhsehlaw CDF hi kan naule hna cu hi bantuk hi an sinah um lo i khuazei phung le phai hmanh ah khin kan Chin constitution hmanh ah khin a vei ah khi zei kan ti lai tu sau cawmah liomi hmanh ah hin CDF hna nunnak an pek tikah cu bantuk benefit an nei lai, cu bantuk an si lai ti bantuk tete hna pakhat hmanh ṭialmi zong um lo i cutite cun ram le miphun an dawt caah khan nihin ni tiang hi an nunnak an thap i an mukut le an ke hna cun thapmi cu si. Cu chungah tilim operation chung zongah hin minung panga nih Hakha CDF minung panga nih nunnak an pek, an nunnak an thap. Hmailei zeihmanh benefit kan ngei lai timi i ruahchan lo tein kan mipi zalonnak ding caah nangmah le keimah zalonnak ding ca hin techin fapar hna zalonnak ding ca hin tu nunnak tilim operation fo zong ah hin nunnak an thapmi si. Tuzan ah ka hin nan theih bantukin an ruak te kan fim hna lai ti kha kan nih Rungtlang au thawng nih kan i hmuitinh bikmi si. I zan li chung tuzan thawk in zan li chung hika hmun ah tlang kan au piak hna lai. Tuzan le Sunday zan, hmaizarh Friday le Sunday zan, zan li chung kha an caah tlang kan au piak hna lai. I a ruang cu nan theih bantukin ka hin CDF tete ka hin zeihmanh benefit an nei lo i an ruak hmanh hi nu le pa cingla rualchan nih an i fim hna mi an si. Vei ah khuazei hmanh in ruak fimnak zongah bawmhnak cuti an hmuhmi um lo i cuti te cun nu le pa le sang le veng hna nih an ruak hi fimmi an si. Phundang chim ahcun an nunnak an pek hlei ah an ruak tiang hmanh hi anmah le anmah in nu le pa cingla rualchan hna nih fimpiak hau tiang in miphun an dawt i ram an dawt. Cucaah cun nihin ni kan ram le kan miphun ah hin dawtnak vialte lakah hin a tlingmi dawtnak a si. Cucu kan Bawi Jesuh zong nih a kan cawnpiakmi kan tlang kan rak tarmi kha si. Cucaah cun tuzan zongah ka hin a rak kan zohtu vialte share kan bawm u law tuzan bulhnak zongah hin rak i tel ve hrimhrim u ti te kha pakhatnak ka vun chim ta ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah hi bulh kan timi hi Laimi kan nunphung aa dawh tukmi nunphung pakhat kan ngeihmi si. Hi kan bulh hi khat le khat kan i dawtnak hna thih lo kan ton tik i kan i ngaihchiatpinak a langhternak si. Tuchan ahcun ramdang i kan va um ca hin tangka fang in kan hei ti i hlan lio kan pupa chan hna si ah khan cun thingtan hna hei ti bantuk, thingphorh hna ti bantuk, an hringso hna ti bantuk tiang hna zong khan bulh rak i pek a si. Cutite cun khuami hna nih an ngaihchiatnak kha an rak hleppi hna, an rak tuarpi hna. Cu caan ah tu caan ah ka hin kan ralkap hna ram le miphun ca nunnak a pemi vialte hna zong ka hin kan nunphung a simi kan miphun ah nunphung dawh kan ngeihmi bulh te kha tuzaan ah kan tuahpiak hna lai timi te zong kha hika hmun ah kan tlangtar si ti kha vun chim ta kan duhmi cu si. Hi cucaah ka hin tuzaan hi tlangpin hi ṭhutpinak te le an ruak te fimnak ding ah zeite tal si hnga maw tiah tuzaan hi hiti tein caan kan hmang lai timi te kha kan vun chim ta kan duhmi cu si. Hi tuzaan ah ka hin a rak i tel tum kho vialte nan cungah pumpak in kan i lawm, kan hlasa nan si ah kan team vialte nan cung zongah kan i lawm tuk ti te kha vun chim ta kan duhmi si. Cun a hlei in ka hin Dr. Hrang Zel nih hi a kan ṭhutpi pengmi si Korea in vei ah a rak kan ṭhutpi mi kan pastor pakhat a si i tu caan zong ah hin hi bantuk ngaihchiatnak kan ton lio thengmang te ah caan a kan pek i kan ṭhutpi caah hin a cung a lawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha ka hin vun chim tak kan duhmi cu si. Cuti si ahcun tuzaan a rak kan zohtu vialte share vun kan tuahpiak cio u law hi kan zeidang kan thawk hlan te ah ka hin vei ah nunnak a liammi hna nunnak a pemi hna caah khan upat peknak te kan vun tuah ta lai. Cu upat peknak te ahcun hla te kan vun phuanh lai ram hla Hniang Ceu Ling nih Hniang Ceu Ling nih a phuahmi te kha kan vun phuanh lai. Cun tuzaan ah khan a rak kan zohtu vialte zong nih nan lungthli tein ram le miphun cannak upatnak pek kha rak i tim cio te u law kan kut kha kan ṭang kan chuan lai i cuti te cun hla vun dih tiang kha upat peknak kan vun tuah ta hna lai. Kan Chinram caah cun nunnak tiang thap in tanglo chungcha bang kan dir lai. Dar lei lo thlu lo in kan rian cio a si. Biartung leng in hmai kan nor lai. Vakon lungput he kan kil lai Chinram, Chin miphun caah Chinram hi. Sa kan i lawm. Cuti si ahcun kahin kan caan kan vun kal lai i pakhatnak ah kahin nan vun i share pah cio karlak ah vei ah hla kan vun ngai ta lai i kahin Bawi nih hla kan sak piak lai. Cu ahcun ho paoh vun i share cio u kan peng le kan tlang cio zong ah kan vun share cio hna u i kan Hakha khualipi a dawmi kan miphun zalonnak le nangmah le keimah zalonnak ding ca i nunnak a pemi hna an kong zong thei cio hna sehlaw kan Hakha mipi vialte nih hin an ruak fim tel hi kan nih nih ṭuanvo kan lak ve hna lai. Cucaah zei si paoh ah rak thei cio hna seh, rak ngai cio hna seh, nunnak ngeihchun an pek cang caah kan nih nih an ruak te tel kan fim hna lai. Pek ding dang hlei an nei ti lo, hal ding dang hlei zong kan nei ti lo, an nunnak sunglawi bik an pek cang i an ruak te tel tuzaan ah kan fim ve hna lai. Cucaah cun peng le tlang nih ahin rak share cio u timi te zong kha vun chim tak ka duhmi cu si. Cuti si ahcun ka han nan rak share kar cio ah khan Bawi sinah hlasaknak in caan kan vun hmang ta rih lai. Na thazaang a der maw? Na thinlung a zaw maw? Na hawikom ṭha bik nih na sin biatak a chim ti lo tikah na lungre a thei maw? Ruahchannak a dong maw? Na tuahmi thil vialte zeihmanh lo thil an cang dih tikah na nunnak Jesuh pe law na thilri na sinak chia a dawtnak le zaangfahnak nih an hleng lo an. a si. Bochan tlak unau a si. Na sinah zungzal in an rak pek tiang nan Dawtnak le zaangfahnak nih an leng lo, an kaltak lai lo. Zumhawktlak hawi ṭha a si, bochan tlak unau a si. Na sinah zungzal in an rak pek tiang. Rethei le thilri vialte ka sungah dinnak kan pek lai. Ka sei nan na bei na thilri ra zang lai. Sualnak cu sen bik bang sen in tam ko man selaw an thian ko lai. Hawrha ban na rang lai. A biakamnak a si caah na nunnak Jesuh pe law a kut sak ṭhawnnak hal hmanh na chim hlan in a hermi hal an tei piak lai, an luatter lai. Zumhawktlak hawi ca a si, bochan tlak unau a si. Sinah zungzal in a um, a nunnak pek tiang nan duh. Nunnak pek tiang nan duh. Pana super acha ko seh. Siahcun cuti siahcun ka hin an caan kha kan vun peh lai i a rak kan zohtu vialte zong nih tuzaan hi nan theih bantuk khan ka hin bulh tete pek khawh khan rak kan rak zuam cio hna lai i tuzaan rak ṭhumi vialte nih kan zapi tein bulh kha kan rak i tim cio hna lai. Cun ka dangdang kan peng le kan tlang zong ah khan kan vun share cio hna lai. Cuti siahcun tuzaan ah ka hin kan khuallian kan sawmmi kan Dr. Hrang Zel nih kan kenmi tuzaan i thapeknak siah nunnak pemi hna kan nau le siah ka dangdang i an cingla rualchan sin siah thapeknak ton avai bia kan chimpiak lai i cu dih cun kan caan dang tete kha kan vun pe ṭhan te hna lai i cuti siah cun ka hin Dr. Hrang Zel kha amah sin ah caan vun pe ta usih law. Tuzaan caan ai bantuk kan caan ṭha ka hmuh ṭhan caan an cung ah tampi kaa lawm. Caan ṭha ka petu te Rungtlang au thawng cungah le tuzaan caan ah bia ngaih ding a rak rami nan zapi te cungah hmasabik ah lunglawmhnak bia ka chim. Tuzaan hi ṭhutpinak caan a si i ngaihchiatnak i hrawmṭinak hnga ding caah le hi kan ngaihchiatnak chungin ruahchannak ah kal khawhnak hnga ding caah hmasabik ah ti ti ngaihchiatnak in ngaihchiatnak vawlei in lunglawmhnak vawlei ah i thawn ning dan tlawmpal tein vun chim thazaang lak nak ka vun chim ta duh. Kan harnak kan ngaihchiatnak a laihlung bik ah hin Pathian kan hmuh tawn. Pathian kan harnak hi zei ah rel lo in kan um si ahcun khakha Pathian he kan i hlatnak deuh zong si kho i mah cucun kanmah zong damnak he kan i hlat deuh zong kha si kho. E tuzaan ah hin ti kan kan ram le kan miphun caah kan nu kan pa hna le kan tesin kan fapa hna nih ram nuam ram ṭha ram luat zalonnak hmuhnak hnga ding ram hngahnak hnga ding caah nunnak a pemi An liamnak kongah ngaihchiatnak dah ti ko lo ahcun minung lei in cun chim khawh ding le rel khawh dingmi kan nei lo. Nu le pa caah a fak ngaingaimi hi fale ruak fim hi si. Tu ah kan tonmi hi kan duhmi hrimhrim a si lo. Khuacaan ahcun ngaihchiatnak le Pathian kan biakmi sin zongah hin lungdonghnak zong a vun um khomi kha a si. Atu ah hin kan ṭhutpi dingah min kan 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 Mi zalonnak hnga ding caah kannih hna vialte kan thaizing ṭhatnak hnga ding caah nunnak pemi tlangval Salai Chan Chan Thleng Lian, Salai Sang Awk Peng, Salai Thawng Lian Thang, Salai Zing Bawi Hu, Salai Cung Ṭha Ceu. Atu hi a voikhatnak te an min ka relnak a si i an mui an hmai zei bantuk minung an si ti pakhat hmanh ka hngal lo. Sihmanhsehlaw kan kan kalṭimi le kan dohṭimi le kan i tinhmi kawl aa khat dih hna bantukin hi kan tuarnak hi chungkhar hna nih nanmah lawng nan tuarmi si hrimhrim lo. Laimi zapi nih kan in tuarpi hna. Khrihfa nih bantukin harnak kan ton tikah le thihlonak kan ton tikah a cheu nih cun David bantukin lakhruak in a fapa a zawt lio caan ah khan cun thi dengmang in rawl ulh thla cam i he tiah Pathian sin a damnak a hal tikah a fapa thih hnu ah cun ṭha tein aa kholh i lunglawm tein a um ee ti kha Baibal ca kan rel tawn i Sinain taktak ah thihlonak kan ton tikah hin kha bantuk ngaingai in kan nih kan tong kho cio tawn lo. Hi zawn te ah hin chim a herh ngaingai tiah ka ruahmi cu Khrihfami cu lunglawmhnak in kan nunnak a dongh ding cu si ko. Sihmanhsehlaw bantukin thihlonak, zawtlaknak fak kan ton tikah hin ngaihchia ding, tuar thiam ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Tuar hlah u tiah kan tinak um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong voikhat te a ṭahnak kan hmuh tikah a hawi Lazaruh a thihnak le thlan hram ah khan a mitthli tlan a ṭah ve nak kha si. Zei ruangah dah ṭah hnga ti an hal tawn. E thi lonak ah ngaihchiatnak ah aa hrawm i minung a sinak si lai tiah chim rel tawn a si. A ngaingai ti cun thi lonak kan ton tikah le zawtlaknak kan ton tikah hin a ṭhawng ngai bantuk in David te hna bantukin khan lunglawmhnak ngaihchiatnak kha lunglawmhnak ah direct in a thleng khomi kan si hrimhrim lai lo. Kan si khawh cu dah ṭha tuk Pathian thangṭha si ko seh. Kha bantukin kan si lo zongah ngaihchiatnak hi kan donghnak si hrimhrim lo. Ngaihchiatnak hi kan donghnak si hrim Khrihfa hna kan nunnak ah hin ngaihchiatnak kan tong lai harnak kan tong lai vawlei kan nunnak chungah ṭihphannak tam pi kan tong lai. Sihmanhsehlaw kha kan donghnak a si lo. Pathian nih a kan serpiakmi a ngan deuhmi vawlei kha a um i hmasa bik ah Khrihfa nih cu bantukin a ngan deuhmi le lunglawmhnak kan ngaihchiatnak lunglawmhnak ah kalternak kha karhlannak pakhatnak cu kan ngaihchiatnak hi ngaihchiatnak a si. Ngaihchiat caan ah ngaihchiat thiam si ding kha pa kan Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Zeicah kan ti cun kan ngaihchiatnak hi kan embrace tikah kan ngaihchiatnak hi kan kuh tikah kan ngaihchiatnak hi ṭha tein tuar thiam tein Pathian he kan tuar thiam tikah damnak lam lei kar kan hlannak kha a si. Ngaihchia lo bantukin kan i umter i ruat loin kan um sia khan cun kan hma kha a hring peng zungzal ko lai. A hringmi kan hma hi ka hma a hring. Ka ngaih a chia, ka lung a fak ti kha kan i tlaih i cu bantukin open wound ka hma a hringmi kha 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 hmai khan Pathian lei panhnak lam le kan caah doctor a simi CI a kan petu kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rami damnak lei ah hmailei ah kan kal lai. Thilonak dothlennak kan tikah hriamtlai in dothlennak kan tuah tikah thilonak le nunliamnak hi hrial awk ṭhalo a si ko. Ruah cia kha si. Zeizat dah kan um lai, kan thi lai ma, kan tam lai ma, kan tlawm lai ma, nung lak in chuak lak in kan nung kho lai maw ti kha ruah cio a si. Hi bantuk kan ton tikah hin kan sinah a cangmi kan ton cangmi nakin hin hi kan ton cangmi cungah zeitindah respond kan tuah, hi kan ton cangmi hna hi zeitindah kan i nunpi ti hi ruah ngai ngai a haumi a si. An nunnak a pek cangmi kan hawile hna kan a pe hnga rihmi zong an um rih i atu ah hin kan chim lengmang bantukin kan Lai le CDF PDF nih ral an tuknak ah kan Lai ralkap ral an tuknak ah hin lukhawng le dangdang zohkhenhnak hna zong pakhat hmanh kan ngei lo ti kha tunai kha kan chairman nih a vun kan chimh kha kan hmuh tikah tlang kan aunak le hi thil kan tuahnak hi ni kong zong hi tha pin fak ngai in kan ruah kha a haumi a si. A nunnak a liam cia cangmi hna hi kan philh hrimhrim hna lai lo. Oikhat ṭhutpinak caan le oikhat thlacampinak caan si hrimhrim lai lo. An caah kan thinlung ah caam hna sehlaw kan lungphun ah caam hran ko hna seh. Annih cu kan sin in an kal cia cang i Khrihfa kan nunnak le Khrihfa kan ruahnak in kan chim si cun kanmah nakin kan vawlei nakin a ngan deuhmi vawlei, kan vawlei nakin a fiang deuhmi vawlei ah an vun kal cang. Atu ah hin kannih kan unau rual a tangmi rihmi hna tu nih hin zeitindah hi a kan kaltak hna cung hnu le hi vai ngaihchiatnak kan tonnak chung kan vawlei in hin zeitindah kan run nun lai i zeitindah hmai le kan rak kal lai timi kha vun ruat hna usih. Kan sinah a cangmi nakin kan sinah a cangmi ruangah zeitindah kan khansa i zeitindah kan nunpi i zeitindah ngaihchiatnak kan ton i hi kan ngaihchiatnak zeitindah thazaang laknak le Pathian le imernak le ruahchannak ngeihnak hnga ding caah kan hman lai timi kha biapi ngaingai mi a si. Cucaah cun kannih zong hna zong hi a hmemi kan vawlei in ngaihchiatnak kan vawlei in a nganmi vawlei, lunglamnak vawlei, lamnak vawlei lei ah aa thawn khomi kan sinak hnga ding caah hin zumhnak kan herh. Cun lunglawmhnak taktak kan herh a si. Lunglawmhnak taktak kan herh a si caah lunglawmhnak tiah kan ti si ahcun Pathian sin i kan i lawmhnak le Pathian sin ah kan khamhnak kan caah harnak a kan petu le a kan a kan kan harnak ah a kan tuarpitu kan Pathian sinah hin lunglawmnak taktak in kan i lawmh si ahcun kan senṭha taktak ah kan maruan lunglawmhnak taktak um si ahcun ngaihchiat caan kan ton zongah Pathian sinah lawmhnak biachim kan bau kho lai lo i lunglawmhnak caan kan ton chinchin cun lunglawmhnak kan ngei kho lai i atu bantukin kan i ṭhutpi caan lio hna caan le kan ngaihchiatnak caan kan aihram lio hna caan zongah hin Pathian vel hi kan pawng ah um ko ti kha kan hngalh khawh hrimhrim lai tiah ka ruah a si. Paul zong cu amah hi Pathian nih tampi in a hman i lamkaltu chung kan rel tikah amah nih aa oihmi a poah hmanh kha mi sinan va tongh hna cu cun a dam ee ti si, damnak an hmu. Cu tluk in Pathian nih a hmanmi si natein amah nih a kong aa chim tikah cun amah ngai ngai cu zawtnak a rak ngei i ka chungah hling a um ee ti si. Hi hling zeidah si ti cu kan hngal lo, sihmanhsehlaw kha hling kha Paul nih khan vei zei rel lo num lo, Pathian mi ka si, Pathian fa ka si zei rel lo rak um lo i a chung i hling ummi kha biatak tein aa buaipi i Pathian sinah thlacamnak in kha hling kong ah khan he tiah thla cam. Da Pathian nih damnak hnga ding ca, mi thinlung damnak hnga ding caah thlarau ṭhalo nih a tlakmi hna chuahpiaknak hnga ding caah a hmanmi pa a si ko natein amah Paul sin tu ahcun ka vel hi na caah a za ko tiah a timi kha a si. Atu ah hin hi vel kong hi kannih kan sin zongah chim ding cu ka duhmi a si. Kan harnak caan le kan ngaihchiat lo caan ko ah hin Pathian vel hi kan hmuh tawn i hi kan ngaihchiatnak, kan fahnak, kan aihramnak hna hi a pom in kan i pom ko lai i kan i pom caan um lai, kan i ngaihchiatpinak caan um lai i kan i fahpi caan kha um lai i sihmanhsehlaw Pathian vel hmaika kan rak rat cang hnu si khan cun thlah caan a um te lai. Kha thlah caan kha Bawipa Pathian nih na sinah atu i ngaihchiatnak tongmi chungkhar vialte nan nih cungah siseh, an hawile vialte hna cungah siseh, tuzan caan ṭhutpinak rami vialte hna cungah siseh, thlah thiam kha kan herh. Ngaihchiatnak i tlaih thiam le ngaihchiatnak tuar thiam kan herh bantukin thlah thiam zong kha kan herh i thlah caan zong kha kan herh. Cucu zeitindah kan thlah khawh hnga kan ti cun Paul nih a rak tuah ning bantuk khan kan zoh si ahcun thlacamnak in a thlah a si. Thla kan cam tiah kan ti tawn ah hin Laimi nih thlacam tiah kan timi thla kan cam tawn ah hin a tam deuhnak kan ruah cu kanmah nih kan hmuh hnga dingmi kha vawlei hi kan ta a si i vawlei le chuahnak vialte kan sin ra hnga ding tiah khan thla kan camnak kan a hal in kan hal theo tawn i thlacam tiah kan timi cu si ti si cun thlacam tiah kan ti cun thla kan cam hi kan vawlei atu i kan hmuhmi kan ngaihchiatnak vawlei, kan i nuamhnak vawlei, kan umnak vawlei pi hi kan kan co hnga dingmi kan ta si kan pe tiah ti si loin hihi na kan pek cangmi na laksawng a si i a petu a petu Pathian tu kha hmuh ding ah khan kan thlacamnak cu si ding a si. Si. Hihi kan Bawipa Jesuh Khrih kan ca tuar mi si amin amin kip an saknak kan man of sorrow ngaihchiatnak pa sole ngaihchiat ngaih ngaihchia pa tiah min an sak mi si man of sorrow he kan nih kan caah bai ingtu sal tiah min ai sai ne cun a cun kan hmuh e kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan ngaihchiatnak caan ah kan ngaihchiat piaktu kan fahnak ha caan ah kan fahtu kan lungawṭam le cun lungtumpi lakah kan umpitu kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun zeitindah ti a kan ti cun suam de vai chungah Johan 15 11 chungah hi ti vialte nan tuahnak hnga ding sin kaa lawmhnak hi nan cungah a tling lai. Kan ngaihchiatnak cung zongah amah sinah kan kal i amah he pehtlai in kan nun si ahcun Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih lawmhnak cu kan cungah a tlung lai. Cu man of sorrow ngaihchiami pa ingtu sal tiah kan timi kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun nan ngaihchiatnak hi rau lo te lunglawmhnak ah a cang ko lai tiah a kan tiah piakmi kha kan hmuhmi a si. Kha ti si ahcun atu ah hin kan ngaihchiatnak lang kan vawlei caan le hi bantuk harnak kan ton lio caan ko hin Pathian lei ah kan i hon hau. Pathian le kan thinlung kha kan i hon hau i zeicah cun hi kan Pathian hi a kan tuarpitu Pathian lawng si lo. Hi kan Pathian hi khuaruahhar in thil a tuahtu kan i ruah lo ning in thil a tuahtu zong kha a si caah a damnak a hnemhnak le a sinin a kan umpinak hi kan ah thuk chinchin le thaw chinchin tehnak hnga ding caah cun kan thinlung kan ruahnak kan zeizong vialte amah lei ah kan i hon kha herh ngaingai mi a si. Tuzan caan ah kan i ṭhut pinak chungah ngaihchiatnak caan a si. Sinatin kan ngaihchiatnak hi ngaihchiatnak in a dong lai lo. Ngaihchiat tuar thiam kan herh. Run kan ngaihchiatnak le kan lungfahnak hi thlah thiam zong kha kan herhmi a si. Cu bantuk thil a can tikah cun David bantukin kannih zong thla cam kho hnga dingmi, David bantukin harnak chungin lawmhnak bia chim kho hnga dingmi kan si ve lai. Psalm 30 dal cang cang hra in Caang 12 tiang ka ruk rel ta lai. Maw Bawipa, ka bia cu na ka theihpiak law ka zaangfah tuah. Bawipa, ka bawm tuah. Ka ngaihchiatnak cu lunglawmhnak ah na ka thlenpiak cang. Ka mitthli ngaihnak ka mitthi ngaihnak puan cu na ka lak piak i lunglawmhnak puan kha na ka pek. Cucaah dai tein ka um lai lo. Nangmah cu kan thangṭhat ko lai. Bawipa, nangmah cu ka Pathian na si, zungzal in kan thangṭhat lai. Pathian nih kan ngaihchiatnak hna le kan thinphannak hna, kan ṭih vialtak vialte hna hi ngaihchiatnak kan tornak hin kan donghnak a si lai lo i lunglawmhnak ah a kan ṭhialpiak hrimhrim ko lai. Khuaawng a kan tonter lai i thaizing ah niceu dawh a kan hrawh ko lai. Atu ah kan ngaihchiatnak hi thlah colh dingah tiah fialmi le ka chim duhnak a si lo. Ngaihthia ngaihchiat caan i tlaih caan a um, thlah caan a um. Pathian sinah thlacamnak tein kal u sih law atu i Salm tiah kan rel kan rel bantukin khan Bawipa nih nihin ni kan ngaihchiatnak le kan mitthli hi lamnak le lunglawmhnak innka hong tuah ser hram ko seh. Nan zapi cungah tampi ka lawm. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Amen. Amen. Siseh kan i kan i lawm tuk ka hin Dr. Zel na cungah tampi kan i lawm. Cun tuzan ah ka hin bul tam ngai nan rak pek minung pakua hra nih bul nan rak pek i bul a rak pemi vialte nan cung zongah kan i lawm update kan vun tuah zau lai i i tuzan ah kan chim cang bantuk khan ka hin kan ralkap hna minung panga tilim operation 4 ah hin nunnak an pek i ka dangdang chim loin hi tilim operation 4 ah hin CDF Hakha nih nunnak an pek minung tam lak kan i khong i nan theih bantukin tu kan dohthlennak ah hin CDF Hakha hna nih an nunnak an pek tikah zeihmanh i ruahchanmi ngei in nunnak benefit an fale ca zong cingla rualchan hna ca zongah benefit zeihmanh ngei lo tein hi ram le miphun ca nunnak an pek si. Nan theih bantukin Chinram ah constitution kanmah te hmanh in kan ngei rih lo i hi kan Chinram chung kan constitution ti bantuk hmanh ah hin nunnak a pemi hna caah lukhawng maw pension maw timi hmanh Chin miphun nih aa ṭial kho rih lomi miphun kan si. Cu bantukin hi kan fanau le hna nih atu ah nunnak an pek tikah hin nang le kei nih an zawn kan ruah hna i an ruak tel fim hi kan nih kan ṭuanvo siseh ti kha tuzan kan nih Rungtlang Au Thawng nih kan i hmuitinhmi kan chimmi kan chimrel lengmang mi si. Cucaah hi vialte nunnak a pemi hna hi kan ram ah daihnak kan hmuh tikah zalennak kan hmuh tikah zeitluk in dah kan dirkamh hna a herh i hi hna hin kan rampi kan ser a herh i hi bantuk nunnak a pemi hna hin kan ram hi foundation nganpi kan ser a si ahcun hmailei ah kan miphun hi ral zeidang vialte sin zong in aa veng khomi ram le miphun dawtnak a ngeimi miphun tiang hi kan fale hna atu kan naule hna nihin a kan cawnpiakmi si. Khakha vialte kha hei ruah khitmat ahcun zeimaw caan ahcun nangmah le keimah hi ramdang i khua a sami hna nih cun kan company te i rian kan ṭuan hmanh ah khin kan thihnak kan nunnak ah company pakhat te nih khin amah khan a kan pek. Na thih tikah a cozah pakhat pe hmanh nih khin asiloah zeimaw dang thil tete naa chiahmi hmanh nih khin hi ram nih na umnak hmanh ah hin na thih nunnak ah ṭuanvo an i lak. Cu lawng si loin hika ram i America ram te hna i an ralkap hna nunnak an pek tik hna ah an techin an fapar tiang an fale hna zong sianginn kainak free nak maw zei maw ti tiang in inn le lo tiang in benefit tampi pension tiang an pek hna i cu bantuk i ralkap le ralkap ciocio miphun a daw vemi ciocio an i dan hna ning nihin ni kan ram chia ram ṭhalo an dohmi cu khakha si. Cu caan ah ka han tuzan ah ka han nan kut sak rak zuam cio hrimhrim u law an ruak tel kan fim hna lai i a ngaite taktak a si ahcun hi kan nau le hna nih hin pek ding dang hlei pakhat hmanh an ngei ti lo. A zeihmanh an sinin vaa ruahchan awk zong a um ti lo. An nunnak an pek in a dih cang. Cu chinchap ah an cingla rualchan hna ruak kan fimter hna i an ruak fimnak hmanh kan bawmh khawh hna lo i an cingla rualchan nih vokte va thahpiak maw cawte va thahpiak maw phun tampi in a zeizong vialte khati khan cingla rualchan nih an ruak an fim rih hna. Cucaah tuzaan i ka hin a rak kan zohtu vialte zong nan kut rak samh cio hrimhrim u. A tam le tlawm kan ti lo. Nanmah le nan sian tawk. Bulh ahcun nanmah le nan sian tawk te si. Tuzaan ah kannih nih an ruak tel Hakha pengmi vialte nih hin an ruak tel fim ve hna usih. Ti te kha tuzaan ah hin kan tlang au kan hmuitinh bik si timi te kha ka han a karlak te ah vun chim nolh ṭhan ka duhmi cu si. Cuti si ahcun update lei kha kan vun kal ta lai i Farfar nih maw update na kan tuahpiak kho pah lai maw Farfar? Aw, ka rak zuam la Pu Thawng atu ta ka update ko la. Siseh siseh eh. Thang. A pakhatnak ah Zenhnin Hrawngvun 60, pahnihnak Kep-hnin 50, Funghmung 50, Rung-uk 100, Bawitling 40, Tumcem 50, Farsung 50, Bawiceu 100, Pi Sui Thai 50, Sui Bik Thang 100, Dawt Hu 50, cun Pu Cung Lian Thawng 100, Pu Ze 100, atu tiang ah bulnak ca tiah a pemi kha hi vial kha an si. A pe rih lomi zong kha nan kut rak samh cio law ti kha zaangfahnak tein kan nawl hna. A pe ciami nan zapi tein Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Siseh, kan i lawm, kan i lawm tuk. Minung tam lak te nih nan rak pek, a tlawm le tam kan chim cang bantukin tlawm le tam si loin hi kan ralkap hna ah hin an nunnak pek ah hin ka miphun le ram i ca i rian nan ṭuannak ah nan ruak fimnak te tel ah zei te tal va si ding law cun nan nu le nan pa nan cingla rualchan vialte hna an nu le an pa cingla rualchan vialte hna an mitthli tel kan thawt kho hna lai maw ti kha tuzaan ah nan i tinh ciomi si. Tuzaan i ka hin bulh a rak pemi vialte nan cungah kan i lawm tuk ti te vun chim ta kan duhmi si. Kan zi le lambar hi kan hnulei ah kan i tar dih. Kan min hmai zong ah hin kan zi le lambar a cuang i hi zawn te ah hin rak pek khawh cio si timi te kha vun chim nolh kan duhmi si. Cun nam vun pek bak sinin ka hin vai nih kan treasurer te nih khan a zan fatin update an kan tuah piak i cuti te khan a karlak tete ah khan update kan vun tuah pah lengmang lai timi te kha hika hmun ah vun chim nolh ta ka duhmi cu si. Cuti si ahcun ka hin kan thim dang sin zong in biahalnak ma tunai chimmi chungah si zong ah zei dangdang si zong ah caan kan vun pe ta lai i ka hin Lalpi pa caan vun pe ta usalaw cu dih cun kan caan dang kha kan vun pe ṭhan te lai. Lalpi pa nangmah caan si selaw. Sep Thawng ka lawm si. Tuzaan ah kan rak chim cang bantuk khan Tilin Operation 4 ah kan ralkap hna nunnak liammi ṭhutpi zan a si bantukin ka hin Laimi cu kan phung kan pulh i pek phung a si. Kan i bulh hna, kan i leng hna, kan i ṭhutpi hna ti kha si tu zan le zarhpi zan le hmaizarh ninga ni le zarhpi zan kha i ṭhutpinak si lai i bulh tete zong rak pek khawh cio kha vun i zuam hna sulaw timi te kha ka biahram rap bantuk a si selaw cun ka hin nunnak a liammi hi keimah pumpak in vun chim ta duak ka duhmi cu an rak i thawhka hrim ah hin khualram miphun caah ka nunnak ka pek lai tiah a rak i thawhmi an si. Atu ah an nunnak a liam taktak i an pasal pasal an biachim le an tlah ṭem ningin nunnak dongh tiang bak kha khualram miphun dawt ruangah a pemi an si. Nunnak hlei pakhat hmanh an nei ti lo. Cucaah cun nihin ni ah an nin tuanbia cu khualram miphun dawt ruangah an nunnak kha a liam cang i an neihmi nunnak pakhat te kha an thap dih cang i cu i kannih a nung rihmi duhpaoh in ei ding khomi a dammi nih zeihmanh caw lo cangh loin kan um i zeitilai atu kan vun chimmi khualram miphun ca zongah ngeihchiah chawva te zong thawh ve rih lomi kan um sual cunmi hi ningzak tuk kan si lai caah le cun tu ah nunnak a liammi kan paral ṭha hna zong an a kaltakmi chungkhar anmah lawng nih ruakfim zong kha kan i lungsak ding a si lo. Cucaah cun kan si khawh chungin ṭan vun la cio hna silaw atu ah a kal a kan liam takmi cu an biakam bantukin Kawlram miphun caah nunnak an pek cang theih peng lengmang an si lai kha an tuanbia kha annih cu dawh tein Kawlram miphun ca an rak ṭial cang i kannih a tang rihmi a nung rihmi kutke tlamtling a ngei rihmi hna zong nih zeitindah hi bantuk dothlennak lio le rampi a dikmi le dik lomi i doh lio ahhin zei bantuk in dah ka tuanbia ka ṭial ve timi ti kha i chim ding kan ngeih ve lo sual ding kha thinphan caah kan si khawh tawk cio in ṭan vun la cio hna silaw ti te kha vun chim ta tuah ka duh i ka hin siapa zong kha caan na kan pek ṭhan ca tuzaan ah na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Ka hin kan tlam zong a tling khun a chan cu pastor te nih bantuk i ṭhutpi zaan hei ti bantuk hoi hna cun nan kan telpi lo khan cun kanmah a lengmi sawsawh vawlei lei in kan ti lai cu khi biaknak le ṭuanmi zong si ve lomi nih khan hiti kan ṭhutpi lawng khi si law a sunglawi hnga lo tu nangmah nih tlamtling tein na vun kan ṭhutpi caan kan ṭhutpi nak zong tlamtling kun timi te zong kha na sinah lawmhnak bia vun chim pah in khan vun chim ta duak ka duh i lai le share kha vun i tuah hna si kan ti lengmang na a ruang kha cu mipi nih kan thei hna seh zeidah kan tuah zeidah kan ṭuan kan ram a buai lio hin a ṭhu sawsawh in ma kan ṭhut sawsawh an ṭhut sawsawh ti bantuk tete hna kha um sual lai caah khan kan sining le kan ngaihchiatnak zong kan theihpi ve hna selaw cun khua le ram miphun hi zeitindah ka ṭanpi ve lai i kal ka hlan ve lai timi thinlung put a ngei kho rih ve lomi pakhat pahnih te an i thlen zong kha san a tlai kan ti ca khan lai le share te kha vun kan tuah piak ti kha kan chim lengmang mi ca khan khati zong kha philh lo khawh kha vun i zuam hna selaw ti te kha vun chim ta duak ka duh i biahalnak bantukin vun kal ta duan ning law atu ah kan Laimi online ah zeitin thihnak lohnak silole ral sunghnak fak deuh kan vun tuar tikah hin pakhat le pakhat hi kan i mawhchiat khun aa mawhchiat khunmi khi ka lawhter kan bia phawh dan le kan bia chimrel dan le kan catial dan ah hin i cucu cu a zei bik khi dah si hnga nangmah nih ti ko zei ruang bik an dam hi pakhat le pakhat i mawhchiat phun in hin bia hi an chim hnga mawhchiat ding taktak zong cu maw a si caah a si hnga a si lo si le a hi cu lungdongh le hi bantukin thihnak zatlaknak kan ton tikah zei hlei chim awk kan neih lo caah kan thinlung a fahnak tu kha i hnemhnak ca dingah pakhat le pakhat tu hi kan i blame kan ti le cuti mawh kan i thluk bia a si rua tin man a ruah ti bantuk pawl kha nangmah nih zei ruang cem dah a si hnga timi te khi ca ca chung zong hin blaming bantuk awcawi hi a tam pah ca hin hihi zei ruang cem dah si timi te kha siazel nangmah nih na vun kan chim kho law ti ka duh ngai biahalnak bantuk khan ti. Mm. Mm. Okay, mah atu i vun ka halmi zei ruangah dah hiti hin ngai ve thih lo caan le ve caan ah biachia le negative comment um tawn tiah kan ti mi kong ah he pehtlai na pahnihnak i tuzaan ah chim ding ka rak i timi hin fatalism timi si. Hi hi zei dah si cun fatal timi cu fatal accident ti cun thih bak si cu mu a thi mi kha ta thi tiang accident ti kha fatalism timi kha cu atu hi bantuk kan ton caan ah ngaihchiatnak kan ton tikah khan a ṭhatnak lei i mer si loin lungdongh chinnak lei ah kal thluahmah mi kha fatalism ti khan ti si i atu kha fatalism tiah timi cu vai ah ka vun zoh i kan Dr. Bawi Hu dictionary a kan a kan tuah piak man ka vun zoh i pakhat cu khau khih ciami a si van nih khau khih ciami si zeihmanh tuah awk ṭha lo ti khan ti ti si te a dang pakhat kha vei hrial awk ṭha hrimhrim lomi si e ti khan a kan ti e tuzan caan a bia kan vun thoknak ah khan kan pawngkam thilmi kan nih kan tonmi thil hna vialte hna hi kanmah nih cun kan control kho taktak lo a hmaanmi a si kan sinah a cangmi hna le kan tonmi thil vialte hna hi kanmah nih kan i thim dih in kan control kho taktak lo sihmanhsehlaw kan sinah a cangmi nakin kan sinah thil a cangmi ruangah hin zeitindah kan nunpi i zeitilen dah hi kan mersan timi kha biapi deuh ee tiah kan chim duhmi kha maka kha a si. I federalism tiah kan timi hi ngai te ka lo ahcun atu i ngaihchiatnak le vei ṭhutpinak le ṭahnak le intuarnak e tiah kan timi pawl vialte he Satan ta si rua tiah kan rel cu a si lo. Pathian ta a si. Satan dictionary ah intuarnak le ngaihchiatnak le vei ṭahnak le ti pawl kha um lo ni cu naa nuamh kho chung i nuam zeihmanh ruat hlah a donghnak ah na thi te le pei lo cu maka ka Satan ruahnak si i fatalism tiah timi he Satan dictionary cun a um hrimhrim lai tiah ka ruah. Kha bantuk i pawmpal te kan ton tikah lungsau lonak ve kha innpuannak ve thintawinak biachia chimnak a kau deuhmi the larger world a lut hna usih ti tuan deuh kan chimmi kha a kau deuhmi vawlei a ngan deuhmi vawlei a hme tukmi kan vawlei in khan a kau deuhmi vawlei khuacuan khomi vawlei tiah ti khan i ṭhial hna usih tiah kan timi kha ma cu a idea cu si harnak fahnak ngaihchiatnak kan ton tikah hin federalism ah zeihmanh si ko lo tiah tiin khan lungdonghnak a kan kalpi khawh lungrawhnak a kan kalpi khawh a cheu cu mah le mah nunnak lak tiang zong kalpi khomi kha si cucaah cun hika zawn hin intuar thiamnak a herhnak kha maka kha kan chim duhmi cu si intuar kan thiam si cun a kan intuar pitu hi kanmah lawng kan si lo i Pathian he intuar timi kan si kha tikah zumhnak lei in lam kha kau deuh lai i a bimi kan vawlei kan ngaihchiatnak kan vawlei kan thintawinak kan thinhunnak vawlei in aa nuammi vawlei a kaumi vawlei Pathian nih kan caah kan serpiakmi vawlei thar kha kan kar kho hlan kho lai. E cucaah a ngaihchiatnak kan ton tikah harnak kan ton tikah hin ah hi hrial khawhmi cu an si taktak lo kan control mi cu an si taktak lo sihmanhsehlaw hi thil an tonnak cungah hin zeitindah kan mersan lai tiah timi kha biapi ngaingai mi si federalism hi bantuk e vei kha lo vei khau khi si kan hrial khawhmi si lo tiah timi kha mah nih khan zeidah kan tuahpi khawh cun atu bantukin atu i a von kan chim bantukin kha resentment vei thinhunnak vei thinlung ah khatnak le ruahchannak ngeih lonak le lungdonghnak kha mah ka zawn khan a kan kalpi khawh thluahmah mi kha si ko kha aho nih dah kan duh cio ral cu ka optimistic ka ruahnak tha tein positive tein kan tuah cun hi tiang tiang rau lai cu kan rak ruat ve cio lo si ka kum khat kum hnih hrawng ah dih kho mi si ko le ca lim nong ha cu hi tiang tiang zom lai te zong rak ruah lo zong kha si kho men sinain ral pakhat kan thawt kan revolution ning kan tuah lai kan ti tikah cun zeitik tiang zeitik caan tiang dah ti cu ho hmanh nih rak tuah khawh mi kha a si lo kha tikah hin ruahchannak timi le teirialnak timi le tuar thiamnak tuar khawhnak timi cu kan herh chinchin mi kha si atu caan ah kan voi kan tonmi ngaihchiatnak hna le harnak hna kan vun hmuh tik caan ah hin eh kan nih te hna nih zeidah zei ṭhathnemnak kan chuah dah kan chuahpi khawh lai annih te hna nih zei ṭhathnemnak dah an chuah pi khawh lai ti lungput kha ngeihnak kha a fawi te cucu federalism tiah timi kan thinlung chung na tlak i Satan nih mah te kha na na na, na thinlung tiah na ruahnak tiah an ruahter a si khan cun a kha bantuk kha ruahnak kha um khomi si a ngai ngai ti tikah kan vawleipi cu minung pakhat in a thokmi si Pathian nih minung kha Adam le Eve pakhat tuai khat in a thokmi kan si. Sinaten zeitluk kan dah minung kan tam cu kan karh cang. Khat le khat lai kan lai nih kan tuanbia kan lai lungphu zong ah kutte zong za te khan ti si. Kanmah te khan kha bantukin vei negative ruahnak si lo len si loin hi kan tonmi hna poah ah a kau deuhmi a ṭha deuhmi vawlei thar Bawipa Pathian nih zalonnak vawlei kan serpiak le kalnak hnga ding ca kan hei ruah a si khan cun khakha kal kho hnga ding mi kha kan si. Kha tu bantukin federalism tiah timi a si kho lo e ngaih ve tiah negative ruahnak rumro a ngeimi kan si khan cun a dam kan damnak hnga ding ca zong ah khan kanmah le kanmah lam kan i kham bantuk kha si. Kan zaw ti aa theimi hna cun sibawi ti kha kan kal hau cu. Laimi hi kan vai kan zaw ti theih aa ṭih tukmi kan si. Kan zaw kan tuk kan kan ceih kan kan zem lo ko tu bu tuk zong ko zong ah khan doctor sin va pia le ve kha kan ngam bak lo kan in kan in i a si khawh lo tik hnu ta kan vai pia tikah cucu zawtnak cu na si e tiah vun kan ti le cang khan kan thin kan lungtawi tuk hoi i vai kha a kum kum a thla thla in vei zawtnak rak i piah lomi rak i piah usalaw khe dam a tuan te rak dam kho hnga a hnut tuk hnu ah kan va kal de ma cun khual rang taktak kan dam kan va duh chap bai rih cu mu. I kan ngaihchiatnak kan farnak vai kan tuarnak kan thi ve vialte hna hi me hi tuar thiam tlaih thiam hau e tiah kan ti a caan lio te ah a si lio te a hrin lio te ah khan maka khan a leng len dam mi lo tung nan a chung in rak hma mi kha si ding kha kan si lo a hma hrin lio te khan tha tin zoh i Bawipa sinah amer kho ding kha kan herh ngai ngai mi a si. Ka vai thinlung ṭhatnak lei ah positive thinking vai kha ruahnak ṭha ngai in le ruahchannak ngeihnak i mer kho ding kha a ṭha ngai mi kan si. Zoh hmanh u, atu hi kan teinak tiah kan timi le veinak hi vawlei ṭha deuh a kau deuhmi vawlei Pathian nih vai zalonnak le vawlei thar a kan serpiak hnga kan pawng te um kho ko. Asinain mi tampi cu zei dah nan lawh zei dah kan i lawh hnga tiah kan ti si cun ka tibual damnak tibual timi pawng i vai kha a rak a rak hngakmi mizeng pa bantuk kha kan lo cu. A hngak ve len ka um lengmang ko na tein kha ka zon ti khan ruahchannak a ngei na ten a zen tikah ka hlan ah mi nih a kan zuan khan lengmang a dam khan mi lo um lengmang cang e kei ka ca cun ruahchannak um lo ti khan a ti i kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia hal tik ko zong ko zong ah khan a chimmi cu a si ko. Kha ruahchannak petu damnak pe khotu taktak kha a pawng ah rak um ko na tein a zainak tu a chimh. Dam na duh maw? Tiah hal cu mu. A zainak ka ka paih lai ka ti ah midang nih rak kan paih khat dih cang eh. A thin tawinak le a si khawh lonak le ti ka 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 chimhmi a si. Hi nih hin cu na hin kan raltuknak chungah siseh zakhat a zakhat ka zumh ko Pathian nih a kan umpi hrimhrim ko. Zeicah kan tiah Bible ca chungah kan zoh tikah a cheu nih a vei cozah cu Pathian nih vei khenhmi hna an si kan doh hna ding si lo ti si natein kan Bible ca chungah tamain kan zoh tikah vawlei tamain ning in Bible ca rel kan zoh tikah kan Bible ca chung hin ka palh lo si cun vei kha Darius timi siangpahrang pa lawnglawng hi Min Aung Hlaing bantuk ana mi ana chut i vei Bible ca min chimmi siangpahrang a si tiah ka ruah. A dang pawl hna cu kha khi atu i Persian siangpahrang e Babylon siang Assyria siangpahrang a timi pawl hna khi khi ka zun pawl hna khi min chim lo tor lo cheng an tom an tam tuk an uknak zong a sau hlei lo. Israel pennak zeitluk dah zei ruangah dah tuan tuk ah dongh ti si cun khat le khat ana ni chuh ca si ko. Judah pennak zeitluk sau pin a dongh David hrinsor tin khan a thi ti khan an ra ciahmah sinatein minung an si bantukin an ruhnak cu um ve. Ka tu kan chim duhmi cu atu i Min Aung Hlaing ana tiah ti a ngeihmi hi Jesuh Khrih nih Pathian nih a pekmi ana si tiah timi kha cu ka zum bak lo. Hramhram in a chuhmi si caah dohphu dohphu hrimhrim mi a si. Dohphu hrimhrim mi a si. E hika zawn ah hin a vai Pathian bak nih a fialmi si ko te khan cun vai kha nanmah nih Bible ca zong ṭha tein rak zoh kha zoh zong ka hau Pathian tuanbia kan zoh tikah Pathian nih a thlenmi hna uktu ṭhalo tawk cheng an um. E, cu Pathian nih thlen tik hna ah minung a hman tawn i atu i kan ralkap hna le kan kan cawlcanghnak hna hi Pathian kut a si hrimhrim ko seh a si hrimhrim ti zong kha keimah nih cun ka zumh hrimhrim mi a si. Ka ti sia cun cu bantuk i federalism a si kho lai lo e kan hrial kho lai lo e kan sung kho lai e vai kha Pathian duhnak zong si lai lo e ti bantuk pawl a chimmi vialte hna caah khan ngandamnak taktak le kan kal khawhnak hnga ding ahcun kan herhmi cu zumhnak a si. Cu zumhnak nih cun ruahchannak ah kan vai kai. Zumhnak ti kan timi bochan ngamnak a si. Pathian nih vawlei thar a kan onpiak ko lai ti khi vun zumh ngam khi dakaw mi khi zumhnak cu si cu. Ah hihi kan vawlei hi atu kan ngeihmi hi hi sa ko cang i thlen khawh si lo thlen phung si lo timi kha zumhnak zong si lo ruahchannak zong si lo federalism ti tu si zeihmanh kan ti khawh mi si lo kan nih nih cun ti kha si. Sinatin Pathian nih vawlei ah a kan chiahmi cu a sining ten si peng seh tinak si lo ṭha deuh um hna seh ṭhangcho hna seh karh hna seh te khan timi si. Pathian nih hin veleng minung a rak kan ser lio hrimhrim ti zong hin an sining kel peng se hna seh ṭhangcho hna hlah seh ti kha rak duhmi si hrimhrim lo. Ṭhanchonak le vei vawlei ṭha deuh tiah kan serpiak hnga ding kha Pathian nih a kan tuahpiakmi a kan duhpiakmi zungzal kha si. Cucaah zumhnak tiah kan timi cu zeidah si ti si cun kha thil thar siter khawhnak kha ding ca Pathian i bochan ngam kha si. Zumhnak tiah kan timi cu hi thil tharnak he vei a si khawhnak kha Bawipa na duhnak tling ko cang ko seh tiah ti ngam kha si. Ka kan hmuh tonmi vialte ah khan hihi Pathian duhnak si ko lai tiah kan hngalh pek hngalh lo pek ah khan surrender va tuahmi kha maka kha Bawipa nih a kan duh piakmi ngaingai cu si lem lai lo. Amah he chanthleng si dingah nihin chun ah Bawipa Pathian nih minung cu a kan serka te hrimhrim in khati khan vawlei ah amah aiawh in vawlei kha ṭhatnak in tlangbawi zohkhenh in zohkhenh ding kha a rak kan fial zungzal mi a rak kan fial cangmi kha si. Genesis minung serka ten khan kan hmuh i kha a rawk ding le a ral ding in khan kan vawlei kan vawlei hi Pathian nih a duh lo i ṭhatnak hnga ding zohkhenhtu hnga ding caah Adam zong cu rak ser, Eve le Adam le Adam le Eve cu rak ser hna i zohkhenh rian le ṭuan rian kha maka kha a rak pek hna i vawlei ah kan rak umnak cu tlangbawi phun in Pathian aiawh in um hnga dingmi kha kan si. Cucaah hi vawlei hi a thar in kan Kawlram chung zongah zalonnak kan Kawlnak chungah vawlei ṭha vawlei thar Pathian duhnak kha zalong tein a tlen khawhnak hnga ding caah hi thil kan tuahmi vialte hna cung zong hin federalism siloin faith zumhnak tuni lam kan hruai hram seh timi kha tawi tein vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, a ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk si. Tu ah zumhnak tu in kar kan hlan i optimism kan ngeih tu in khan hi harnak chung kan luat khawh lai i kan ngaihchiatnak chung zong khan pakhat le pakhat vun i blame lo in khan theihthiamnak he zumhnak he kar kan hlan ahcun kan lam hi tluang ko lai timi kha na vun chimmi te kha thazaang tampi ka vun la ve. Mipi zong nih vun lak cio lai ti zumhnak kan nei. E caan tampi ah kanmah nih kan duh ruangah siloin kan cungah a tlak ruangah ti kha kan chim lengmang bantukin atu zongah dothlennak hi ho dah do ka thleng lai i vai ah nunnak ka nunnak ka va thi lai ti kha hohmanh nih kan duh i kan an duh i an tuah si lo. An liang cungah kan liang cungah a tlak cio caah atu zan zongah hi rung tlang au thawng ah hitin a thiam he thiam lo he manh bu he manh lo bu he hitin ṭhut cio le mah le zawn cio in kan ṭhut kan diar cio kha a si timi te zong kha a hlei na vun langhter chih tiah keimah nih ka vun zumh i kan i lawm taktak i kan rian cio a simi tu kha zumh ngamnak he kar kan hlan tu khan hlawhtlinnak lei ah kar kan hlang kho lai timi te kha na vun kan chimhmi cungah lawmhnak tampi ngei. E ka hin kan chim lengmang tu lai le share vun kan tuah le bulh zong he tlawm tuk rih. E bulh hi zanli kan ṭhu lai. E zanli kan ṭhutmi chung hin atu ah a thi lomi panga tilim operation an um aa khawngmi zong kha an um len. Kanmah CDF Hakha an ti bia mu. E atu kan chim lengmang tuk khan Rungtlang au thawng cu CDF Hakha Sport Team of North America nih a hrawm a form mi sa khan cucu US le Canada kan si. Mah chungin khan kan au fatin te kha nunnak a liammi kan ti zong ah khan kanmah Hakha CDF a nunnak a liammi le aa khawngmi tu kha kan rak chim tawnmi a si caah khan tilim operation ah a thi lomi kha kan tampi i data kha tling te kan neih ko natin kan thih kan lohmi dihlak vun chim khan cun ralhrang hna nih an kan ngaih ah khan an lung hna awi sul tiah kanmah Hakha data te lawng kha kan vun chimmi si timi te kha a vun si ko selaw ka hin Pukep a karlak tiah sorry Pukep ka vun auh hlan deuh tiah farfar na vun i manh kho hnga ma na manh si cun nangmah kha hla fung khat te vun sak ding ka vun sawm lai cun Pukep farfar hla sak dih le cang te khan biahal na duhmi maw chim na duhmi maw kha na vun peh colh te le keimah nih auh hau ti lo in maw far nangmah caan hmang ding ka vun sawm. Ubia ka lawm tuk. Atu zan e ka sak hnga dingmi hla hi Van Zion kan kal lio ah timi hla si lai. Si. Ah, tuzan caan ah Rungtlang au thawng ah a kan ngaimi Rungtlang au thawng a kan ngaimi cun tuzan caan ah kan team ka hin sayapa kan team a dang cu kan team kan si ko e kan team dihlak nan cungah lawmhnak chim ka duh a hlei in kan sayapa he comment te vun tuah tak ka duh e an vun tuah cang ko nain kan sayapa he aa zuam timi hi a fiang bak i miphun le ram dawt timi cu mahi si ko tiah ka ruahmi si. Hi leng hin miphun le ram dawt timi cu a um hlei kho lo. Eh, anih hi a chim zongah a lung dihlak tein a chim. Cun sawm zongah a lung tak te bak in a kan telpi i a lung tak tein hi bantuk i a vun ṭhut tik ah hin vai miphun le ram dawt cu mah hi bak hi a si ko ti kha ka hmuhmi si. Miphun le ram kan dawt i ka leng lawng i dawt i tuahsernak a um lo cun cucu lihchim dawt bak ah kei cu ka ruah ko. Manabia kan sang kan veng Halkha zong ah khin a sang le veng in um dih cun Halkha peng zong ah a khua tete in um dih. I Cu he pehtlai in Manabia Halkha chungah a sang in um dih i khuahlun nih mah bantuk kan tuah lai hei ti pawl i ka lawng in aw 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 ti tuahsernak khat hmanh aa tel lo cun lihchim dawt bak ka rel ke cu makha. Atu zong hin ka ti bak Halkha, Halkha peng vialte Kan khua le kan ram hi kan daw taktak hna maw timi hi vun i hal bak hi ka duh ngaingai. Pumpak zong in i hal hi ka duh bak. Khua le ram dawt taktak a si ahcun um khawh ding si lo. Kei ka hmuh ning cun. Ka fim e, ka thiam e, ka hngal le timi nak khin Khua le ram dawt taktak cun khua le ram caah hin rianṭuan loin um khawh ding si lo. Sang le veng kan dawt taktak ahcun sang le veng caah hin rianṭuan loin um khawh si lo. A herhmi tuah loin um khawh bak si lo. Cucu sang le veng le miphun le ram kan dawtnak cu kan tuahsernak hrimhrim in kan langhter hau timi hi tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi a si. I a hlei in tuzan caan ah an vun chim dih cang i tuzan caan hi a biapi taktakmi caan Ngaihchiat caan, lungkuai caan, miphun le ram ruah caan, khua le ram le sang le veng le u le nau le cingla rualchan ruah caan. Caan bak he a si ti hi tuzaan ah hin vun chim ṭhan ka duhmi si. Cucu zei si ti ahcun tuzaan caan ah Tilim Operation 4 ah kan ralkap nunnak a liammi hi an nunnak bak an pek i an tlau cang. Vawleicung nunnak cun an pum kha a chuak kho ti lo. A tlau bak in an tlau. Cucu an nu le an pa le an chungkhat hi zeitluk in dah an ngaihchiat lai timi hi ruah loin um khawh si fawn lo. Cu he pehtlai in tuzan zongah kan chim kan relmi vialte hi cu a nunnak pemi ram le miphun caah pasal ṭha a nunnak a pemi hna hi zeite tal in an ruak fimnak le an i bultawlnak te tal hi kan ṭhahnem ve hnga maw tiah tuzan caan ah hin nan hawi dawt hna Nan miphun hawi a si vemi ka hin Rungtlang au thawng ah kan chim kan relmi hi a si. Tuzan caan ah vun kan zoh hmanh u law kanmah pawl hmanh nih kan chimmi hi cu nannih cu chim loin nan vun tuah thluahmah ding khi si. Cucaah cun tuzan zong hin Nawl kan in duhmi hna cu miphun le ram ca i a nunnak a liammi kan pasal ṭha hna, an i bultawlnak vialte, an ruak fimnak vialte, hi vialte caah hin tuzan caan ah hin tlang kan rak au i heh tiah kan rak chim kan rak relmi si. Kan dihlak tein aa khat dihmi kan si tuzan caan ah. Cucaah cun tuzan caan ah dawtmi u le nau hna vun chim ka duhmi cu zeipaoh a si ah a kan kaltakmi kan unau kan hawidawt hna a nunnak in a pumsa in ton khawh a si ti lo dingmi Kan ralkap pasal ṭha hna caah tuzan caan ah kan chim kan relmi hi rak kan ngaihpiak u law, share zong rak kan bawm u law, bul zong in rak thazaang rak chuah hram u ti hi vun chim ka duhmi si. Cun tuzan caan ah hin a hlei deuh in mah he tlai loin deuh in vun chim ka duhmi cu vun ka ngaithiam u law. Tuzan caan ah hin atu hin heh tiah Laitlang lei Halkha lei hi tilim operation lei hi ral an i do. An i do an i do cuahmah ko i an i do hin ah tiah thazaang tu khi pek ding hna khi kan si. I tuzan caan in atu comment ahcun ka hmu rih lo nain media nih vairang khuazat an ṭialmi ca vialte hi ka hmuh i hihi zei ruang ah dah hi vialte ca hi nan ṭial? Nan ningzak mazak lo. Nan ca ṭialnak cha cun a ṭuantu ṭuan u, nan ca a ṭha deuh. Ca vairang khuazat ṭial i ṭuan huam lo. Khua le ram ca i zei huaha si ṭung lo. Caṭial le vairang khuazat in ṭial. Hihi nan ningzah awk si, nan ningzak seh, a piat bak in. Nan duh paoh in ralkap hi ti hna hlah u. Nan duh paoh in mi hi ti ding si lo. Cucaah cun ca nan ṭialmi vialte hi nanmah lila nih rel ṭhan tuah u, nan ning zak ma zak lo. Nan duh ahcun a ṭuantu ṭuan u, bawm hna u, heh tiah ṭang u, ṭan la u. Caṭial zong in nan ṭial thiam ahcun bawm hna u, thazaang zong in bawm hna u, hmual le ka zong in bawm hna u timi hi tuzan caan ah hin vun bet chep ka duhmi si. Halkha CDF thangchiatnak hi Vairang khuazat nan ṭialmi ka hmuh. Eh, nan ning zak maw zak lo, Halkha ah khin va tlung tuah u atu khin. Nan ek zong nan i si, nan tol zong nan i sim dih lai khe va tlung tuah u. Nan thaw man nan chuah ngam le lo khi Halkha chung nan luh khin nan theih ding ah ṭha tein um u. Hi bantuk hi ṭial ti hlah u. Mi thachiatnak le mi tikheuhnak phunphai hrimhrim hi zeitik hmanh ah ca ṭial ti hlah u. Nan duh cun nan ngeihchiah nan chawva, nan hnuar le nan ka nan thazaang in nan nihlawh in ram le miphun ca tu hin tuan u. Ma cu cu hlawknak si. Na thi zong ah ram le miphun ca a thi ve mi na sim kha. Ca na ṭial i mi thang na chiat i heh ti mi na na duh lo nak na chim mi kha na thih tikah ma kha thi bon si ti lo. Mah bantuk zong kha thei u. Cucaah cun tuzan hi kan ralkap pasal ṭha hna caah au caan a si ko nain a caan a um ve lo caah tuzan caan ah ka vun chim chihmi si kha. Nihin chun zerhkhat chung nihnih nithum tam tuk ca kan hmuhmi um ruangah mah bantuk kha ka duh lomi si. Cucaah cun i ralring hna usih timi te kha tuzan caan ah vun chim ka duhmi si. Cun tuzan a kan zohmi, thazaang a kan pemi nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duhmi si. Ka han an chim cang ko nain Bawipa nih thluachuahnak tampi in pe ko hna seh ti kha ka biadonghnak ah vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Sep kep ṭha tuk caan tampi ah hin i chimh cio Ralrin i pek cio a ṭha tawn i tuzan zongah pakhat le pakhat thachiatnak ah kan tlak lonak hnga ca dingah kan biachim kan holh rel zong kha i ralring hna sih tiin mipi sin zongah thawng na vun thanhmi na vun chimmi kha ṭha ka ti. Chan cu kannih Laimi cu kan daithlang tuk i a hleice in kan daithlang tuk tikah kan chim i zei dah kan chim i kan chim lo ti zong khi theih lo in khan emotion a vun san a san ning khan kan vun chim tawn caah khan kha bantuk te remind a vun tuahmi te kha ṭha tuk timi te kha vun chim ta duak ka duh i farfar nang nih khan update khan tuah cia cang ko ca khan khuazei tiang dan na tuah ti kha ka vun theih cia lo ca nang nih khan update kha vun kuat tuah piak ta law ta law tiah. Pahlei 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 khat tiang kha ka tuah. Atu bul a pemi kha ka vun chim ṭhan lai i te. Hleihnihnak he hleithang 50 nih khan 50 a si. Biaklian Lunghnam 50, Henry zakhat, Tapi Cinzah kha 50, macun Lalpipa kha 50. Mah vial kha a si rih ka lawm. A petu a chantu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah nan pe chin ko hna seh. Siseh, kan i lawm. Uh, far. Nang nih update na tuah hin tlawmpal tein na aw nem deuh i ve tangka lutmi zong kha lo deuh. Pa nih kan update hin cun tangka lutmi zong khi lo la aa si deng bantuk kan um cah khan na vun kan update piak kan i lo, kan i lawm. E ka hin bulh kha vun pe cio hna si law kan chim lengmang bantukin nunnak hman thap cang nunnak zong a liam cang i an thlan tiang kha kaltakmi chungkhar nih ṭuanvo lakter dih kha phung si lo. Tuanbia ṭial awk zong kan nei sual lo caah cun ka hin bulh te zong kha pek khawh cio vun i zuam hna si timi te kha vun chim ta dawk duh i Dr. Zel le kan vun kal hlan deuh tiah ka hin Henry Vaya na man lo buin tuzan hin ahcun na ṭhu ti men lo ka ti nain na vun ṭhu ṭhan i thank you. E kan ṭhut cio i ṭhutpi ah hin ngaihchiatnak i ngaihchiatpi le i lawmhnak i lawmhpi he Bible chungah a kan cah bantuk a kan cahmi si. Hi bantuk na manh lo karlak na vun tenh ṭhan ca khan keimah pumpak hrim zong thazaang ka la nangmah kha chim na duhmi seh hal na duhmi seh tlawmpal vun hmang ve ding khan an ri nangmah caan ka vun pek colh. Siseh, tuzan caan ah minung hi vialte rungtlang au thawng rak ṭhutmi hi minung nih a hawile ca siseh, a miphun ca siseh, a chungkhat a cingla rualchan ca siseh, a sang bikmi a pek khawhmi cu a caan hi si ti si. E, phaisa zakhat khi tingkhat a ngeimi caah cun zeihmanh si lo e. Fangkhat khi thongkhat a ngeimi caah cun zeihmanh zong a si lo kho men. Sihmanhsehlaw minung nih a caan a pekmi kha cu a pumpuluk a zeizong vialte kha a pek ti si. Cucaah cun tuzan caan ah caan a rak pemi vialte kanmah team chung siseh cun hika zawn hin hlasa hlei in Michigan a ummi Bawi Bawi Suan Lian zong hi atu lawng si loin hmailei zong anih hi cu kan bawm zungzal lai user siang kai len ding si ko e. Cun hika zawn hin kei nih cun zel ka hei ti te Hakha khan ti khan a au ciami kan si cang bantuk khan hika han Dr. Hrang Zel zong annih cu ka khin ca chimmi rian tam ngai mi si ko bu ah al lo tein khan rak kan ṭhutpi lengmang kan i lawm. Eh tlangau he foi ma cun a foi hrim lo. Hnek chih i au duh bak lomi khuang ton in ṭheng zong in rak dok hna seh rak au bak lai lo timi zong khan um ve lio ah hi bantuk nan rak kan ṭhutpi mi zong a sunglawi tuk timi kha chim ka duh e. Nai ah ca pakhat te ka relmi cu zeilo si. Hmanthlak suai thiam ngaimi pa kha hmanthlak suai mah ka hmanthlak suaimi hi keimah nih a za ngai tiah ka ruah natein soi duhmi hoi hna um ahcun rak soi hna selaw ka remh ṭhan ah ṭha men lai tiah panchian ah tar ti si lam an i chawhnak ah khin. Mah cucu an zoh i ra remh a duhmi nan a soi duhmi nan um cun hika te hi ṭha lo te rak ka soi piak u zaangfahnak tein tiah a tar i zan le a va hlam cu a soimi kha zaleng bak an si ti si ka te hi ṭha lo ka te ṭha lo timi kha zaleng an si ti si. Ah ka thiam tuk rua tiah ka ruahmi hi ka rak thiam ṭung lo tiah ngaihchia tuk a nu nih hmuh tik khan yam tluk cun na ngaihchiat na uai ngai tiah a ti i ah ka hmanthlak hi zoh law ka zawn te hi ṭha lo timi hi zaleng bak an si ti kha si. Amah tham cu ngaihchiat ding si ṭung lo. Atu vi khat va tar ṭhan law mah cun rak ka piah ṭhan te te mah bantuk te kha suai ṭhan te suai ṭhan ne va tar ṭhan va tar ṭhan law ca te kha va thleng cang te na ka thlen lai te mah ka zawn te he a ṭha a ṭhat lonak te a hmu mi nih um cun rak ka remh piak ko zangfahnak tein keimah nih cun a ṭha ko te ka ruah e rak ka remh piak te u a ti pakhat hmanh in rak remh ti lo ti si. Mah khan a nu nih khan a hmu cang ma a soi cu fawi na tein a remh kha fawi lo ti kha si. Cun tunai ah an chim cang bantuk khan Laimi he thawngpang vun chiat le cangka i mawhchiat le i soi he Israel pawl nih Moses harnak in tik tak tak tik an mawhchiat bantuk khan kan i foih ngai hna. Mah kha kan thinlung phorh kha bukbak te a lang colh. Mah ca kan ṭial le cangka te khin pen is the mind of the mouth ti si. Kan thinlung chung i ruahnak te kha hmurka in aw in a chuah khawh lo caah caan a vun langh tikah khan na lung chung i na aw aan vialte kha na caṭialmi cungah khan a lang e. Mah tikah khan ca kan vun ṭial le cangka khin kan kan thinlung chung khin negative thought ngeimi ma kan si positive thought ngeimi mi caah ah thazaang a pe khomi minung ma kan si si lo le mi caah hnawmtam ke zeng ti lo i lam hnok bantuk i dawnkhantu men khi kan si timi kha lang dih colh. Cucaah cun atu lio ah kan herhmi cu zeidah si ti ahcun thazaang pek kan herh lio si. Zeicah kha ram le miphun caah tuzan caan ah a ngaihchiami hna kan ṭhutpi hna kan ti. Cun hi hna nih nunnak an pek i nangmah le keimah nak hin a ngaihchia taktak mi cu a chungkhat a unau, a nu, a pa, a cingla rualchan kha an si. Eh, khin hna an um lio ah kan nih nih ral nan sung ah san nan tlai lo ah cu ah kha ti soi kha kan rian si lo. Eh, ral kan tukmi zong hi zeitindah kan vun thlen lai, zeitindah idea ṭha deuh kan chuah lai, hriamnam ṭha deuh kan chuah lai, kan tuk lai timi tu kha mah idea chuah khomi minung si tu kha i zuam cio hna usih. Columbus nih US a phanh lio ah hin an hal le har man te a har ngai ko tiah a ti hna. An va kal ve taktak tikah Europe pawl cu ya har ṭung lo fawi te ko ṭung an ti. Cuti si ahcun arti he cabuai cungah khan tung tein vun chia tuah ti hna an chiah len ah a tung kho bak lo. Nang ta na chia kho man te ka chiah kho ko ti an pek ve khoi. A ti to ka kha de ne kuai tak lo cu mar ti cu khi anang te nih khin a dot ne kuai te tak lo te khan tung te na chia. Ya ma te kham ching kan thiam cio ko se foi te ko lai ti. Asia mi tuah cia mi vun tuah ṭhan cu foi ngai cu mah te idea chuah tu kha har ti kha si. Cucaah cun mi tuah cia mi a fawi tuk a har tuk ti mi soi len a rei lio nak sa khan cun kha bantukin arti a tung a chia kho lomi zong hi ti te kan chiah cun a chia kho ko ti idea chuah khomi kha nan um ahcun ca zong rak ṭial bak u. Kan in lawmh hna hi ka zawn zong bia ka chim ve lai rak ti u. Kan in sawm bak hna welcome nan si. Mah kha kha kan in sawm hna. Cun minung he kanmah nak a ṭhawng deuhmi kan hmuh hna hlan khi a mak bik ah kan i rel lengmang hna. Mikhi hruaitu kan ani ne chiat si ve ramchung ramleng kan si mu. Voikhat kha Indiana rawk kan hngak i kan hnu lei ah bes sami pa kha a aw kha yam cu bes sak ma thiam hnga lo hla cu man cin sak nga aw a palh dih ṭung mati khan hla sa hlah tiah ka ti lai tiah ka hei mer cu Hakha Lungbiak inn hlan remh ah best a thiam bik mi pa rak si ma kha. Mah ti khan okay ma tu pei ka hman lo hi tiah ka palhnak kha ka thei amah ka hmuh leh cang ka ti khan. Cucaah cun zeidah ka chim duh tiah cun minung pa paoh hi hlein pa paoh hi mu tamara a si pek ralbawi si pek UFC a ṭhuami si pek siangpahrang si pek amah nak a ṭhawng lo deuh mi sin khan cakei ah rel ti si amah nak a ṭhawng deuh mi a hmuh hna paoh khan uico fate a rel ṭhan ti si. Cucaah cun atu ral kan tuk lio ah hin mi kan soimi hna khi nangmah nak ka mak deuh tiah khat sihmanhsehlaw kanmah nak a mak deuh mi kan hmuh hna tikhan san ka tlai lo ti kha kan i theih ṭhan. Cucaah cun zeidah ka chim duh ti ahcun atu ralhrang kan tuk lio ah zalonnak kan duh lio ah Solomon nih zeite Bible ca chung khan minung pakhat hi kum thong hnih zong a nung ko lai, fa zong zakhat a ngei ko lai natein a nun chungah nuamhnak a hmuh ve ṭung lo cun zeihmanh santlaihnak um lo te, ngakchia zei hngal lo man ke hmanh nih khan daihnak a hmuh deuh te. Cucaah cun kan nun chungah kan miphun nih an nun chungah pingya in siseh, batai in siseh, sipuai in siseh, Nu hrinnak covo zalonnak kan hmuh ṭung lo ahcun ramlak i saram a tlongmi hna zalongnak a hmumi ramlak i thing a kho i thli nih a chem tikah zalong tein thing hna a cawlmi tluk hmanh khi an si lo ti a theimi vialte hna nih ral tuk lio caan ah zeidah kan herh ti ahcun mipi aho nan si paoh nan sin in thazaang herhmi lawng te kan si. Thazaang pek kan herh lio si. Cucaah cun thazaang chuah khawh le thazaang pek khawh i zuam cio hna usih. Eh, bia kha ka vun nolh lai lo ti ka ka vun peh ṭhan lai. Atu cu hika zawn ngaihchiatnak ingmi hna chungkhar nu le pa u le nau a ngaihchiami hna nih caah si lai. Minung he thihnak tong taktak mi lawng nih zeitluk dah lungfak si timi hi kan theih. Unau thi balmi, a nupa thi balmi mu. Eh, a tong bal lomi zong nih an bak lai. Minung cu ton rih lo khawh zong si. A tong ciami nih cun kan hngalh tuk. Zeicah kan rak in cangmi si, kan rak ton cangmi si. Fak thinlung vialte a kekkuai dih cu cun Bible ca nih ngaihchiat lio ahcun aw ṭha ṭha hna le music ṭha ṭha hna darkuang hna chiat bantuk si ti kha a si taktak. Solomon nih cun Pathian nih nangmah bantuk a fimmi hi atu chan ah siseh hlanlio siah hmailei zongah an um ti lai lo tiah a timi siangpahrang pa nih a chimmi chungah hin a tling bik tiah ka ruah i vawlei cungah hin hruh zong hi le fim zong hi a zeihmanh aa dannak hi ka thei lo ti. Keimah bantuk a fimmi siangpahrang Solomon cungah a tlungmi hi mihrut pa sin zongah a va tlung ve te ko lai ti. Kan donghnak kha khat te ko lai ti. Cucaah cun kan nun chung caan tawi te ah hin a ṭhat zong ṭhat tuk ding si lo, a chiat zong chiat tuk ding si lo ti. Zeicahtiah vanchiatnak timi le ṭhatlonak timi cu miṭha pa cung zongah a tlung i michia pa cung zongah a tlung kho ve ko ti. Amah belte cu ti tang deuh khan ṭialmi cu hruh tuk ding si lo ti. Na hruh tuk ahcun a caan zat hlan ah na thi lai ti. Cuti ka ti tikah ram le miphun caah a nunnak a pe mino tete a thimi he an hruh tuk ruangah a si ma cun a si lo. Chim duhmi cu na hruh tuk ahcun ti cu zu na rit bun zeihmanh va tuah hlah ti kha si. Si na rit bun zeihmanh va tuah hlah ti kha si. Kha Kawl pawl ral an tuk ning an chim hna mu. A rak lutmi an tlaihmi hna nih bing kan pek ti cu sepian kan pek ralṭhatnak kan pek. Mah tikah zeidah an ruah ti lo, thi in ṭih ti lo. Kawlram in Laitlang an rak thlah hna timi cu vai sihṭan va kal u, nan duh le va thi u, rak in that hna seh, nan van that seh le rak kir ṭhan te u. Tiah thlahmi an si. Khi hna pawl kha thi an ngam ve lo tikah sin pek hna, rit sin pek hna. Mah tikah an chan lai ling an thi dih hna Kawl pawl kha. Mah ca cun Laimi zong nih cawn awk si ve mi cu kannih cu ral kan tuk te lungfim tein tuk ding, rit buin tuk bak lo ding kha Solomon nih a chim duhmi cu mah kha si rua tiah ka ruah hruh tuk ding si lo timi khan. Sihmanhsehlaw vawlei cungah hin ruah awk um ngaimi cu amah Solomon lila nih chim ṭhanmi zei ruang dah mi ṭha ṭha hna mi nih an duhmi hna an bochanmi hna tu hi tuan tein thi i mi huat chuak hi pa hi cu thi selaw ṭha lai kan khua zong hlah selaw ṭha lai kan chungkhar zongah um long khual va tlawng selaw ṭha lai timi hna pawl tu kha saupi in nung hoi ti. Mah ka zoh tik zong khan vawlei cung a ṭia bak lo ti. Cucaah cun Bawi Jesuh nih a kan cawnpiak ṭhan vemi cu ṭhatlonak chungah kan luh sualnak hnga lo Bawipa nangmah nih rak kan huppeng tiah thla nan cam lai tiah kan cawnpiak ṭhan. Eh, Timote kan zoh ṭhan tik kan chan hi chan chia chan ṭhalo a si caah ralring tein nung aw kan ti ṭhan. Cucaah cun thaizing ah zei kan lawh lai ahohmanh nih kan thei hna lo. Tuzan ah zeidah kan lawh lai ahohmanh nih kan thei lo. Hmaizarh ah zeidah kan lawh lai kan i thei lo. Miṭha ṭha hna zong mihrut bantukin an thi i mihrut tiah ruahmi hna le miṭhalo tiah ruahmi hna zong kha saupi an nung ko. Solomon nih kan cawnpiak ning ah. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah a herh bikmi cu zeidah a si? Ral kan tu cang lai, meithal kan i tlaih cang lai tiah khan cun a fiangmi cu kan thah hna lo cu amah nih kan thah lai timi kha fiang. USA Marine a ṭuan liomi pa kha ral tuk ah zeidah a ṭha bik an in cawnpiakmi hna si kiti ral tuk a ṭha bik an cawnpiakmi cu kan ral nih an kan kah hlan anmah kah bak kha si ti. E mah lo cu amah nih kan kah ko lai ti. Mah khan kan cawnpiakmi si ko ti. Cucun ral kan tu cang lai cun thih lai kha aa fiang bak. Mah caah cun A ṭha bik le a herh bik mi cu kan nun lio, kan dam lio, caan kan ngeih lio te ah khan zungzal nunnak cota kan herh. Zungzal nunnak cota lo, Jesuh Khrih dawtnak i fian ta ve lo, sual i ngaihchih ta lo ahcun kan thih hnu ah zeihmanh santlaihnak pakhat hmanh um ti lo. Mah ca cun a nung rihmi ramchung ramleng an si kan zapi te hin a pakhatnak ah Bawi Jesuh fuh cio hna usih. Cu hnu ah a tangmi zong kha ram le miphun caah ṭuan cio hna usih. Cun kannih Laimi cu tampi cu kum 18 cung hi cu tipil ing ciami kan si. E Pathian he kan i pehtlaih ning le pehtlaih lo ning a feh le a tak a si le si lo kha cu Pathian le anmah lawng nih an theih cio kan theih cio lai. Mah tikah zeidah herh bik tiah cun Pathian he a hmasa bik ah kan i pehtlaih ning a fiang cang ka thih zongah vancung khua cu ka phan bak lai ti i fian hnu tipil ing ciomi kha tam deuh cu kan si hna tikah khan hi tipil ing cangmi hna hriam an tlaih ruangah a thimi hna vanchiatnak an ton ruangah a thimi hna zong hi nu le pa ca ngaihchiat dih awk cu vawlei cung a si bantuk a si bak ṭah ding zong si ngaihchiat ding zong si rawl ei lo tiang zong um ding si. Asinain Bible ca nih kan timi cu mi a donghnak si lo ti. Thessalonian cakuat pakhat a ngan 4 16 kha kan rel ṭhan tikah zeiti ni hmanung bik ah cun Jesuh Khrih ra ṭhan lai te vancung au thawng kan theih lai te mah tik cun Jesuh Khrih zum a thimi hna an tho ṭhan lai te. Cun atu kan ngaihchiatnak he kan thih ka si caah kan loh ka si caah dawtmi hna dawtmi sin i ṭhen tikah ngaihchia ma ti cun a chia. Sihmanhsehlaw donghnak si ma ti cun a si lo. Zeicah kannih cu zumtu kan si bantukin ruahchannak ngei rihmi kan si timi te kha tawi tein ka chim lai ka ti nain a vun sau tuk sual i vun ka ngaithiam mu law mah vial cu si rih seh kha caan tlaitu Lalpipa na cung ka lawm. Rak ngaimi vialte zong kan chim sual mem sal vun ngaithiam mu law kan chim duhmi cu Pathian sinah thazaang la cio ko hna usih ka lawm. Siseh Sapa Henry kan i lawm tuk a ṭha tuk bia thazaang zong na vun pek chih pah bantukin thil kha a cangmi te a can lio te update kan i tuah i ralrin pek a hauhmi a si ah cun fim i chim herhmi a si ah i chimh kha a ṭha mi si na vun chimmi te kha mipi zong nih thazaang an lak lai ti zumhnak kan nei. Ka hin a bawi nangmah hlasa ding kha ka vun sawm le na duh ahcun na music kha tlawm tein ṭhum deuh te law a than tuk sual ah ti bia nangmah ca ka vun pek i hlasak lawng zong si lo na siaherhmi zong chim na duhmi cun ka khat nih vun chim pa in khan hla zong vun sa beh ding in khan ka vun sawm. Siaherh ding cu chim ding cu ka ngei lo. A ruang cu kanmah in thil thei le thil a hmumi lawng thei deuh lawngte an si ko. Tikhan nanmah nih nan chimmi hi a tlamtling ko ti ka ruah. I chim ti duh lo i hla tu ka sa le vei tu ka sak dingmi hla te cu tu ka biaherh mithi ka biaherh nih a sakmi. Ka sak cio si ko na khan tuni tuni a konglam te kha aa pehtlai deuh tikah khan mah hla te kaa thim ṭhan ruang seh thaizing ah timi ka rak sa ṭhan lai. Zingthli he rin vanrang an cuan. Na lung sung i na hammi ṭhal pangpar dawh a ṭilh sual ahcun sung sivang in thinlung ai hram na phen ah hnemhnak an ka bia ka pom kho lai lo. Thaizing ah zorem tein naa hruk dingmi angki dawh te an hngak ṭung. Thaizing ah lungdi riam tein na zul. kut chung i na ṭialmi ṭhal tuanbia dawh a rawh sual ahcun vansang au in thinlung tlang cim na phei lai. Ṭhennak an ka bia ka ruat kho lai lo. Hna no carin par bor mang caan khuapau mei thangzam hlawhtling hnu khirh thiam tu an um hnga maw? A thinlung kuai in ṭahnak tlangsang ni thar chuak hmanh seh. Hnemnak an ka bia ka cohlang lai lo. Thaizing ah zohrem tein naa hruk dingmi thuam thil dawh te an hngah cun. Thaizing ah lungdi riam tein na zulh dingmi zalam tluan nih hram fak in an hngah cun. Nau bang ṭap in thinlung kekkuainak lam ah hnemnak an ka bia ka zum kho lai lo. Thaizing ah zohrem tein naa hruk dingmi angki dawh te an hngah ṭung. Thaizing ah lungdi riam tein na zulh dingmi zalam thluan nih hram fak in an hngah ṭung. Nau bang ṭap in thinlung kekkuainak lam ah hnemnak an ka bia ka zum kho lai lo. Hnemnak an ka bia ka cohlang lai lo. Ka zum kho lo. Ka ruat kho hrim lo. Thihlonak a tuarmi chungkhar nan dihlak Bawipa nih in hnem hram ko hna seh ti kha hika te hin kan chim ṭhan ta ka duh vemi si. Ka lawm. Siseh kan i lawm. Bawi, mah hla te he bia zong ṭha cun nangmah ca i phuahmi te hna tu khi vun lo pah deng ka ti. Na aw te zong a vun i rem i cun ka hin tleicia pai harh zong kha mithmai te zong vun cuang ṭhan e te. Se kan i lawm tuk. Ka hin farfar update ding tlawmte na nei ti ma na nei aca update ding kha vun update than ding ka vun sawm ta le. Ubia ka lawm tuk. Pahnih a um. A thawmi hi nan tlawm tuk rih mi hi bulnak ca zong hi zei ka ti la a zat deuh rih lo ca khan te bulnak tiang hi a zat khawhnak hnga ding ca khan minung tampi kha thaw ding khan kan sawm hna. Minung 16 Chris Sang kha 50 si. Ceu Lian Thawng 50 minung 17 te lawng nih nan thawh rih tikah khan te a dang a thaw a pe rih lomi zong kha thawh na pek ding khan kan in sawm hna. A thawh ciam nan zapi te cungah khan kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Sefar kan i lawm na kan update piak si petu vialte mi a hnem kho zungzal mi le mi ca a bawmchan khotu zungzal dirhmun ah Pathian nih dirhmun ṭha in pe zungzal ko hna seh ti te kha vun nolh chap ṭhan ta ka vun duh i ka hin ka hin Dr. Zel sinah kan vun kal ṭhan ko lai a dal thumnak bantukin nangmah nih na siaherhmi te na vun i kenmi vun chim dingin ka vun in sawm ṭhan le Dr. Zel kha cun a karlak zongah nang nih khan boruak tete zong kha ke a tawi a sau ti tuak lem lo khan sarem te tun khan a ṭha bik tu khan nang nih khan vun kan ruah law timi te kha Dr. Zel kha ka vun in sawm ṭhan. Hei kan i ṭhutpinak hna le Pathian bia kan i ruahnak hna seh thazaang kan i peknak hna cungah tiang lam na kan umpi cio na na kan zok na ca nan cungah tampi ka lawm hlasa tu cung zongah tampi ka lawm vei te e te nan thla zong ṭha lung zong hno cun bia kan i ruahmi cio pakhat cio hna cung zongah ruah zia thiam ding kha sawm ka van duh hna tu hi pat voi thumnak van chim ding kan si lai i biatlang kawm deuh deuh zong kan kan kal pah ko hnga tuzan caan ah kan chim duhmi hna hi bia kaa thum a um mi si pakhatnak hi ngaihchiatnak le ṭahhramnak si sadness ngaihchiatnak te kan timi hi Khrihfa nih kan ton hnga ning minung phung vialte kan si ko sanan Khrihfa nih kan ton ning dan le kan hmuh ning dan phun aa dannak le ngaihchiat hram intuar te kan timi hna hi vai Satan nih cun vai ti nuamhnak le saihnak lawng te kha tuak sana tein minung kan nunnak chungah vai kan ton taktak mi harnak kan tuarnak chungah hin Pathian nih kan tuarpi ko hi hi vai nunnak chungah si kan tuarnak chungin kan ngaihchiatnak chungin kan thih lonak chungin kan ngaihchiatnak chungin Pathian vel kan hmuhnak kha pakhatnak ah kan chim duhmi si. Pahnihnak ah ngaihchiatnak fahnak kan ton tikah kan duh ning in thil a kal lo tikah khan ah hi cu zeihmanh ka tuah khawh ko ti lo a duh ning ah thil va cang ko seh ti khan ti i lungfahnak zainak ngaihchiatnak kha bantuk lei khan a ṭha kho hnga ding in mer khawhnak hnga ding kha tuak ti loin a ṭhat lonak lo le vai khatnak le chiatnak lei ah kalnak kha maka kha i ralringnak hnga ding caah a phi kan ting ha maw kha bantuk i damnak si tiah kan ti ah khan kan voi pahnihnak kan chim kha federalism si loin zumhnak faith timi tu kha kan in kan lak ding kha ti ka ka duhmi si atu a ka thumnak a chim ka duhmi hi ruahchannak team a si lai i ruahchannak ti kan ti tikah hin ngai ti cun Pathian sinah aa ruahchanmi aa ruahchanmi hi vai Khrihfa lawng Pathian a zummi lawng an si cu Pathian a zum lomi kha zeitik hmanh ah Pathian cungah ruahchannak zong an ngei lo i Pathian cungah lungfahnak zong kha an ngei kho lo Pathian sinin ruahchannak a ngeimi le Pathian a zummi le Pathian aa hngatchan tukmi hna nih khan Pathian cungah vei kan i ruahchan ning le kan duh ning in thil a can lo tikah Pathian cungah ngaihchiatnak le lungfahnak le lungdonghnak kha ngeih khawh ngaingai ka si. Philip Yancey tiah timi hi vei thlarau lei kong ah hin cun amah le vei ni hi Quaker timi si Baptist lo amah hi le Henry Nouwen timi Roman Catholic priest pa hi minung fahnak le ngaihchiatnak lei intuarnak lei kam in cun anmah pahnih i bia hi lung a ka lung a ka tong ngai ngai mi a si. Philip Yancey cauk hi pakhat a cauk nan ka rel tikah ruahchannak si ko ruahchannak a si sinatein a title chungah khan ruahchannak kong cu um lo a title cu a cauk min cu si cun disappointment with God Pathian Pathian cungah lungrawhnak kan ti hnga ma Pathian Pathian kongah a a ruahchannak kha a sau tuk e Pathian sinin vai kha a orhmi thil kha a tam tuk tikah kha bantuk thil vialte hna kha a ten lo tikhan Pathian cung khan lungrawk in le Pathian cungah lungtlin lonak kha maka kha kha a idea cu si disappointment with God ti Pathian he lungtlin lonak Pathian nih ka lung a ka tong lo tinak kha si ko hnga e maka zon chung khan mi hna nih an hal lomi bia pathum ti khan bia ka thum question pathum kha vai a tial mi si pakhatnak a hal mi cu is God fair Pathian he a tayama Pathian hi a tayama ti si e cha kan cun midang hna nih vai fahnak an ton lu caan ah midang hna nih intuarnak an ngei lo na caan ah an hoi hna mah mah tikah khan zia kan nih hi bantuk zawtlaknak le harnak hi kan ton Pathian hi a tayama kha ba kha biahalnak a fawi a si kho tak tak kho mi kha si ko e ma cun ma kham tu bia bia fang kan hal kha zumhnak kan ngeih lo ruang ah si lo kan zumh lo ruang ah si lo Zeicah Pathian aa bochan mi kan si tikah kan duh ning in thil vun tlen lo tikah khan kha bantuk caan i kan thlarau nih muihnak a ton lio caan ah vian hal nga ding mi bia kha a si bak mi kha si ko Pathian nih a ṭia maw a pahnihnak biahalnak ah a chimmi cu it's God silent hi bantuk i harnak kan ton lio caan ah hin Pathian hi ziah dai dup in a um ko maw ziah a cawlcang taktak lo ma a um ko dai dup in um ko maw zeitel bia ka ruah hnga lo hnamnak bia tal ka ruah hnga lo kha tiah timi kha vun si kan chim cang bantukin zumhnak biahalnak si na kha bantuk bia na hal rak kan na zumhnak hme tiah tinak si lo zeicah Pathian sinin kan zumhmi kan kan ormi kan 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 i hmiolinhmi tiah timi kha a ngan tuk tikah cun kan lungrawhnak le kan lungdonghnak Pathian nih kan lung a kan hrawhnak cu a ngan deuh ve hrimhrim ko lai. Keimah taka Pathian hi ziah a dai dup ko maw ti biahalnak kha fawi te atu bantuk harnak kan ton caan ngaihchiatnak kan ton zatlaknak kan ton caan ah ai halnak hnga ding biafang pakhat kha a si. A pathumnak a halmi cu is God hidden Pathian hi aa thup maw? Kha bantuk harnak kan ton lio caan ah kan kan thlan hna le kha zalonnak le vawlei tha kan ruat lio caan ah Khavei kan mino hna nunnak a liam thluahmah. Vailam tung cu atu vai kha ka aning taktak in Jesuh Khrih cu Bawi si tinak hnga ding sinatein thlan cungah tarmi vailam tung tete lawng kha ṭhang chin thluahmah karh chin thluahmah mi kan hmuh tikah Pathian hi aa thup maw ti cu biahalnak kha um kho taktak mi si. Bia kan hal tikah hin hihi a donghnak in kan zei ah za cang seh tiah federalism in ruah in khan ka ka zumhnak zong thi seh, ka ruahchannak zong thi seh, za hrimhrim seh, thaizing ca ruahchannak ka ngei ti lo timi kha kha zumhnak a donghnak kha kha bantuk kha Pathian nih zumtu zumhnak lam cu a si lo. Question kan hal tiang Pathian hi Pathian hi a ṭia maw? Pathian hi a vai dai dup in um ko e. Ziah bia ka leh hnga lo. Pathian hi aa thup maw ti biahalnak tiang kha cu Bible ca chung zongah Salm cauk chung kan rot tikhan hal tuan mi kha si ko. Minung kan harnak paohpaoh ah hin Pathian nih a kan tuarpi lo le Pathian nih a kan hngalhpi lomi harnak um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrist cu minung a si ve caah kan tuarmi vialte he a tuar chihmi kha si ko. Kha harfinnak kan tuarnak chungah hin number one a biapi tukmi cu hi kan harnak hna hi Pathian he ṭhenter lo kha a biapi ngaingai mi si. Hi kan harnak kan tuarmi kan ngaihchiatnak vialte hna he Pathian he tuarṭi ding tiah timi kha a biapi ngaingai mi kha a si. Ka ka zawn hin federalism tiah timi lungrawhnak le va vai duh va si ko seh, vai hrial khawh si lo, khaukhih pei si le cang cu a sining va si ko seh ti khan lungrawhnak le vai lungdonghnak le a kal si loin khaka zawn i khaka zawn chungin a kan luatter khotu kan lungdonghnak le Pathian he kan zem lonak kan lungtlin lonak Pathian he kan cungah kan lungrawhnak in a kan luattertu a kan chuah khotu cu hodah si zeidah si lai ti kan ti cun Pathian ngaihnak si Pathian duhnak Pathian he vai naih tein um duhnak thinlung kan ngeihmi nih khan khakha vai federalism te kan timi le zeizong a si ding in a duh ning pawn va si ko seh tinak kha chungin a kan chuahtertu cu Pathian le i vernak, Pathian ngaihnak, Pathian hngahnak mah kha lam kha a si. E tuzaan ah kan chim duhmi cu Pathian hngahnak te kan ti kan hngah te kan ti cun caan he aa pehtlai mi si caan. Greek hi vei Pathian nih Greek holh hmang in vei biakam thar rak kan ṭil piak zong rak ṭha ngai tiah ka ruah zeicah kan ti si cun Greek nih hin caan timi hi phun hnih biafang pahnih an ngei. Pakhat hi chronos ti si Mirang holh thiam nih cun chronology tiah timi Vaisala Chronicles ca kan Lai Bible le chanrelnak tiah kan leh piakmi Chronicle ti si. A caan in nazi tiam in khan ani thla tuk a kum a minute a minute sala a second sala cu milli second second minute vai nazi ni zarh thla kum chan kum zabu te khan rel khawhmi kum kha chronos ti a si. E minung hi kan caan hi mah bantuk chronos caan ahcun a nungmi kan si, rel khawhmi caan a nungmi kan si. Thi lo caan kan ngei, camtuak kan ngei ṭhan te lai i mah cucun vei hi ral kan thawh ni zong kha hnu ah vei memory vei kan hngalh ṭhannak kha ding le camtuak ta khan kan ngei ṭhan te lai i kan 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 unau hna nunnak pe mi hna tuanbia hna hi kan rel ṭhan kha hmailei caan ah a um ṭhan te lai. Khakha Chronos nih a vun kan pekmi a caan cu a si. Asinain hmun tampi ah Chronos caan tiah hi kan nih nih vei kha caan in rel khawhmi caan kha mah khakha kan hngah tikah kan kan zem lo tawn, kan lungrang tuk tawn i kha Pathian kha caan kan pe tawn lo. Sihmanhsehlaw Greek nih hin biafang pahnihnak caan te biafang pahnihnak kan neimi cu kairos ti si. Kairos ti kan timi cu nazi caan in tuak khawh si lo. Vai suimilam caan in tuak khawh si lo. Ka kairos ti kan timi cu amah le seasonal, amah le tikcu caan ti kha si. Kha tikcu caan. Chronos timi cu suimilam caan. Kha suimilam timi kha Kawl holh si duh lo mi nan um sual ah kha vai suimilam cu Kawl holh si lo ko nazi ti kha Kawl holh si. Sorry, sorry. Okay, kha suimilam caan in vai khawhmi kha si lo. Chronos timi cu suimilam caan si. Kairos timi cu vei tikcu caan ti kha si. Vei kha a ruah awk cu hei thei lo ten Chronos ti ka ruah po hin variah kai caan ti timi kha maka ka lung ah chuak thon. Variah kai caan ti cu anmah van cun an kai caan ti kha um i a suimilam khan tuak piak awk an ṭha lo. An riah caan ti kha um. E cu bantuk Pathian caan ti kan timi cu cu Kairos caan cu si. Mah ca kan vei kha thawngṭha cauk kan rel tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka caan tling rih lo timi kha hour ka hour a phan rih lo tiah ti caan um sinatin kha ka zun kha Kairos caan in a rel khawh cu a simi a si. Pathian caan ti kan timi hi minung nih kan caan ani le caan in tahpiak awk kha ṭha lo. A ratnak hnga ding caan zong kha a ra lai ti cu hmailei cun ra hnga ding san a ṭih ce ten caan a kan chimh lonak cu si Chronos tahmi caan in chim awk ṭhat lomi si caah khan a tikcu caan amah Pathian caan te kha um lai si. Kha cu ca Pathian kan hngak te kan ti tikah hin kanmah Chronos caan in thaizing kip tu thiam tu mah hrawnghrang ah cang seh rumro in kan hngah khan cun khakha Pathian caan Pathian kha amah Pathian sinak kan upat lo bantuk khan khi si cang. E ca ca Pathian kan hngak tiah kan ti tikah hin amah Pathian caan kha a si lai. A kairos caan ah a rat te nak ding kha si. Kan nih len khan thintawi lai le khual ran lungthin ran te kha ti ding a si lo te kha si. Zeicah kan nunphung ah hin atu kan nunphung ah hin vai kha vai Laimi cu atu hmanh si lo kan hlan lio te kan ruahnak kan zoh tikah Laimi hi vai kha milungrang kan si, mithin tawi kan singa, impatient tiah timi kha mu hngah le vei kha kan zuam lo tawn in ma cun vei kha khua caan ahcun kan tha zong thu. Okay. Kha ti tikah atu kan nih kan chan hrim ah hin cun vei kha thil kan tuahmi poah ah atu ah YouTube te hna zong kha hlan lio cun minute 5 tete nan rak chiah, tu cu YouTube zong ah khan short an ti, minute 1 tete si. Zei ruangah te khan an tuah? Hngah kan zuam ti lo cu, a tlawm te kha kan zoh tam te kan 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 tuahmi kha si. Vawlei nih hin vawlei nih hin kan thinlung tu rak hngalh ve san kan Pathian nih hin cun amah le a caan te khan rian ṭuan sa zumhnak tim ruahchannak te kan timi cu ruah i chan ti kha si le cu rai in ruahchannak ti kan timi cu a minung caan in hngah si loin le ka tahmi caan in Pathian kha caan khiah piak si loin amah kairos caan in amah Pathian kha hngah piak kha a haumi a si. Cu bantuk i Pathian kan hngah lio caan ahcun kannih cu kan nunnak cu vai hmailei holh in forward living forward hmailei kal lawng in a nung khomi kan si. Sinain kan hmailei kha ka zeitindah kan si lai ti kha kan i hngal kho lo. Sihmanhsehlaw minung hi a nun cu hmailei kal in kan nung natein kan nunnak he lungfian kan duh si cun hnulei zoh in kan lungfiang kho. We live forward, we understand life backward. Ka kan kan a hnulei kan zoh hnu lawng in khan kan lung kha nun nunnak timi hi kan lung kha a fiang kho. Kha mah ca kha khan khua mu caan te cun atu a lian hmailei kan harnak caan ko zongah hmailei kap in kan kal kan kal lai, kan lung cu fiang rih lai lo, kan ton mim lai, harnak um lai, vai vai kha lunghring in bia kan halnak le question kan ngeihmi pawl hna kha a um ko lai san kan kal ciahmah ko kha kan kal lio cu ma khan kan kar hlan ning te na kan kalpi tu Pathian um Thiang Thlarau te Parakletos te te se Thiang Thlarau cu tu kan Lai Bible ne kan leh piang kan vai bawmtu thlarau te si ma kha Parakletos te se idea cu te se para te mi pawng kama kletos na pawngkam kalpi ding ah auh mi ti kha si. Thiang Thlarau he nifatin te kan umnak kan pawngkam Khrihfa na kan pawngkam kan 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 tuarmi tuarpi ding le kan vai kan kan lungfian lo nak ah lam hruai ding le a bia thuk dong kan hngalh Pathian he fellowship kan ngeih nak ah a kan bawmtu hnga ding ah kan pawngkam ah um ding in auhmi Thiang Thlarau an si. Kanmah lawng kan si bal lo. Nin chun kan ngaihchiat lio caan zongah ral kan tuk lio i kan thinphan lio caan zongah khan Pathian cu kan sin um zungzal ko. Ruahchannak tim le Pathian umpinak timi cu Salm 23 na kan fiang te na a ti ko kha a thuk mi mi nak chungin kal hmanh ning law kha ka kal lio cuahmah hmanh ah khan ti si cu mu ka dai te ka um lio i vai dit hmun te pawng lio hrawkhrang i um lio ah khan Bawipa zei hmanh ka ṭih lai lo rak ti lo cu a thinphan lio ka vai ka dau lunghrinnak ngeih lio caan le lungfahnak le ngaihchiatnak a ton lio cuahmah lio caan ah hi bantuk lio caan vai shadow kha vai thinak thladem tangah ka um lio le ṭihphannak thladem tangah ka um lio kan cang Bawipa nang nih na ka umpi ko. Pathian nih a kan umpinak kha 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 kan theih ding hrimhrim kha a simi si kha kairos caan kan nih nih rel khawhmi caan in kan Pathian kha caan kan khiah piak ti lo i amah le caan te ah kan um khawh si kan cun kanmah zong kha vai kha kan zei kan ti lai kan thinlung zong zaang deuh lai i kan i bochan ngamnak hna le Pathian he kan i hawikomhnak hna zong kha a thuk deuh hrim hrim ding kha a si. Kha zeicah kan ti cun atu kan chim cang bantukin atu kan kal lio kan nun lio cu mah khan cun lunghrinnak question kan ngeihmi tampi kham lai i nunnak te cu backward a hnu lei kan dih hnu le kan hei cuanh ṭhan hnu lawngah e khiti pei si kha timi kha lungfiannak kha kan ngei ṭhan te lai. Atu ah hin vai kan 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 ralkap pawl hna si hna seh kan liam tak cangmi kan hol hna seh kanmah kan nunnak che hrimhrim zong kha a hnu lei kan zoh ṭhan in kan theih ṭhan in kan cinken memory kha kan memory ah an um ṭhannak kha ding kha mah kha a biapi ngaingai mi kha a si. Zeicah kan ti si cun cinkennak kan ngeih khawh lo si ahcun kan hnulei kan philh si ahcun vei hmailei cangah ruahchannak ngei khomi zong kan si lo. Kha vei memory a vai aa cinken mi a tlawm tuk mi cu aa hmio linh mi kan ti lai ma aa orh mi le hmailei cang a hei cuanh khawh hnga ding mi zong khi a hme te lawng kha um khomi si. Pathian nih hin vawlei hme te a um ding hi a rak kan dimh piak ding si lo. Pathian nih a ṭhami, a tlamtlingmi vei duhdim hnangamnak umnak vawlei kha a kan timh piakmi a si i cucaah si cun ka cu vawlei lei kan kal lio cuahmah ahcun muihnak kan ton caan um lai, thihnak thladem tangah kan kal caan um lai i cu zong ahcun Bawipa nih a ka umpi ko tiah timi kha maka kha kan hngalh kan theih dingah a biapi ngaingai mi si. Kan lungrawh caan le mah cucun Pathian nih kan thlarau nih muihnak lakah kan thlarau le kan thinlung kan taksa in muihnak tangah kan um lio ko caan ah hin hi bantuk i thihnak thladem caan kan um lio ko caan ah hin Pathian lamhruainak kut cu kannih nih fiang ngai in kan hmuhton tawn kha na, na, na experience hrimhrim in na theihmi si lai. Kha midang nih cun zeitin an ti cun nunnak um ahcun ruahchannak um tiah an ti. Sinain kannih kan Khrihfa hna nih cun zeitindah kan ti hau cang? Ruahchannak um paoh si cun nunnak a um. Ka thaizing ca ruahchannak a ngeimi cu nihin ca nihin ah hin vei ṭha deuh hrimhrim in an nung kho e. Thaizing ca ruahchannak ngei lomi cu nihin ah khan zei si ding paoh va si ko seh. Fatalism tiah kan timi cu ruahchannak hrimhrim zong kha kan ngei lo. General faith zumhnak nun tiah kan timi cu thaizing ca ruahchannak a kan pe kho tu kha si. Ha, mah cu ka cun atu i kan ton lio cu mah ko mi kan harnak cu mah kon ta ruahchannak cu um kun maw? Ka ko Sam hin ve kha vai Hebrew nih hin lament tiah timi ṭahnak hla timi kha phun hin ngeih pakhat kha lament tiah an leh pakhat kha lamentation tiah leh si. Atu i vai kei Sam ca chungah khin vai ka phunzainak ca pawl Sam nan relmi khi um lai. Vai khi khi lament Sam tiah ti si. Ma cun vai kha e Jeremiah nih ṭialmi ṭahnak hla timi kha lamentation ti si. Okay, kha lament timi le lamentation cu aa dannak cu si cun ka lament ti timi khan cun atu i ve kha thil kan tonmi harnak cu kan ton cuahmah ko bu ah khan hihi cu Pathian nih zeiti maw in a mer san lai ti ruahchannak vun ngeih i mah khan vei thinhunnak lungdonghnak ma cun ka ral hna nih a kan kulh dih cang ee Bawipa na dai ko lai maw zeitluk sau dah vei rat hnawh na na ka rat hnawh lai lo na ka thuh tak peng ko lai maw te vun au thlum ami kha mah kha vei lament ti cu si a ruahnak ah cun Pathian nih a rak ka rat hnawh lai i hi thil ka tonmi vialte chungin hin ka ṭahnak kha lawmnak ah a thlen lai i vei vei ka ngaihchiatnak kha lamnak ah a thlen lai i ti kha ba ruahchannak ngeih khan vei zainak Pathian hmai ka thinhung in zainak kha ma kha lament ti cu si. Lamentation ti timi kha cu si cun Jerusalem au rawk cang i vei Jeremiah hla phuah tikah khan rawk cangmi kha rawk ṭhan non tuah khawhnak kha um ti lo. Reverse kherh ṭhan khawh si ti lomi ah khan lament lamentation ṭahnak hla ti cu si ngai kha. Ṭahnak hla te kan ti khan cun zei kan ti hnga? Kherh ṭhan khawh simi zainak kha kan ti hnga i cun ṭah hla lawh ti kha si cang le ṭah hla lawh ti kan ti khan cun kha an thi cang i ra kherh ṭhan khawh si ti lomi piahtana khan a si. Asinain mah cu i kherh ṭhan khawh a si ti lomi a si cang natein cu zong ah cun minung caah Khrihfa caah Pathian aa bochan mi caah ruahchannak um maw tiah kan ti cun ruahchannak cu um ṭhiamṭhiam. Zeicah kan ti cun atu i hla kan sak tik poah micheu cu keimah bantuk emotional pawl kha cu ha vei ka mitthli tla on sak khawh lomi hla fung khat ummi cu zei ti si Bawipa Pathian na sermi thil vialte sala ko kha morning by morning nei mercy zing khat nu zing khat na pen na vai kha na zaangfahnak cu a thar chuak ṭhan ee tiah timi kha khuazin dak cun lamentation ṭahnak hla Jeremiah nih ṭialmi ṭahnak hla a ngan pathum dal thumnak caang 20 le caang hnihnak an rak rami si. Kherh ṭhan khawh si ti lomi lungdonghnak cikcek i vei a si cangmi thil an pennak zong kan sung dih cang ee mi ram dang ah sal kan tang ko cang lai hi ti si. Jeremiah nih hin kha te lai te lai ee te kan Pathian sin a kir law te kha a chim tawn hna tein anih nih khan kha nan nan ngaihchih ti lo e atu cu vei caan ding kha si caan Pathian nih dantatnak caan khan nan sinah phanh ding kha si cang caah khan a hnu tuk cang e ram dang ah sal kan tang ko cang lai hi ti si. Jeremiah nih hin kha te lai te lai e te kan Okay. Kha da zem lo nan rak chuh mi alai avei rua. Okay, kha kherh ṭhan khawh si ti lomi saltannak in ca vun ṭial cangmi a cheu na cun Egypt in rak ṭialmi saltannak an ṭialmi hmanh si lai ti khan ruahnak a si. Jeremiah kha tar hnu pi ah Egypt ah saltannak a ralzam ah va kal hnu ah khan Lamentation timi cu ṭialnak cu si hnga i cuka zawn hmanh ahcun kherh ṭhan khawh ti si lai lo, ruahchannak um ti lo, a caan dong cu Pathian dantatnak nan um cang te te ko mi hna sia zong ahcun ka atu ah Khrihfa mi hna nih kan sak tikah Pathian vei zaang zawnruah zaangfahnak, Pathian dawtnak cu nifatin tiah thar chuah lengmang ko timi hla a rak chuahnak kha vei ṭahnak hla dal thum cang 20 le cang hnih in si. Ka din chun caan ah hin zumhnak ngei lomi tiah kan rak si lo. Pathian sinah kan phunzai tik kan ngaihchiat tikah hin ka Pathian kan zumh lo ruangah si lo. Ka ngai ti tikah cun Pathian sinin kan hngahmi Pathian sin ngah kan duhmi kha a ngan tuk bantukin Pathian kha amah le caan tiah a cawlcangmi si tikah vei kan lungrang deuh tawn i kan hngak khawh lo lu caan khan si i kha kha kan zainak kha kan donghnak si hrimhrim hlah seh. Kan lungdonghnak kha kan donghnak si hrimhrim hlah seh. Salm chungah kan zoh tikah an zai ve cio ko. David zai ve cio ko. Sinain a donghnak ah khan Bawipa sinah thang ve bochannak in a kir ṭhan i hlan lio ah zeitindah Pathian nih ka ca hi bantuk thar ve harnak ka ton lio ah zeitindah a rak ka hnemh kha, harnak ka ton lio zeitindah a rak ka khamh kha timi kha an vun ruat ṭhan i memory kha vai hlan lio i Pathian nih rak tum an i cinken ṭhan i an thinlung cang a thar an vun chuahter ṭhan tikah khan hmailei caah ruahchannak an ngei. Atu bantuk i kan ton lio caan ah hin a liam ciami caan ah Pathian nih na caah ṭhatnak a tuahmi kha ruat ṭhan in hmailei caah ruahchannak ngeimi a si ding ah khan sawm kan kan duh hna a si. Kaka zon hin sa vei vei nih Paul nih hin a chim tawnmi kha kan zoh si cun zumhnak le ruahchannak le dawtnak te kha a chim tawnmi si. Hika zawn ah hin vai kha Thessalon cakuat pakhatnak dal khat cang thumnak ah khan a chimmi kha ka vai kha kan Lai nih a leh ning te kha ka vun i chingchiah dah lo i zumhnak nih a chuahpimi rian, dawtnak nih a chuahpimi teimaknak, ruahchannak nih a chuahpimi tuar khawhnak. Okay, maka kha pathum ruang ah khan Thessalon Khrihfabu kha vei Rome vawlei ah mi zapi nih an rak hngalh hna i an thangṭhat hna he ti si. Atu hi thil pathum hi atu lio kan Laimi siseh kan Kawlram nih kan ton lio ko cungah hin kan herh ngaingai mi a si. Federalism si kho ti lai lo ti lungdonghnak si loin faith zumhnak rian a kan ṭuantertu zumhnak kan ngeih kha a haumi a si. Cucun kan unau hna kan kan rian kan ṭuannak pakhat cu khat le khat i dawnnak kha kan herhmi kha a si. Ka dawtnak nih cun zeidah chuahpi? Teimaknak a chuahpi. He tiah ruan ṭuan chinnak teimaknak kha a chuahpi. Ruahchan nih cun in khawhnak, tuar khawhnak, chan khawhnak kha a chuahpi. Atu ah hin chang chin ko hna usih. Kha zeicah kan ti hi bantuk i kan tuah lio kan har lio ko caan ah hin Pathian lamhruainak le Pathian kut cu kan sinah khan kan hmuh tawnmi a si. Kha dawtnak ko kan chim bantuk in atu ah hin kan herh ngaingai mi cu compassion, zawnruah zaangfahnak tika zawnruahnak tika si. Kha compassion timi cu com timi cu with he passion a tuarmi hna he tuarṭi ti kha si i atu zan caan zong ah hin vai kan thihlonak tongmi kan unau hna nunnak pe in vairam caah an nunnak liammi kan unau hna kan ṭhutpinak chungah chungkhar hna cungah an ngaihchiatnak tluk cun kan ngaihchia kho lai lo. Anmah tluk in kan tuar ning le kan an tuar ning tluk in cun kan tuarpi kho hrimhrim hna lai lo. Sihmanhsehlaw an tuarnak ah kan i telpi i an tuarmi hi kan tuarpi ve hna ti kha vun chim ta hna usih. Atu ah nan bia ka vun ngaih lengmang tikah kei hi va online le vei cu ka zul tawn lo i atu ah hin vai kha khat le khat i soinak le khat le khat lungfahnak in bia frank hrang i tinak kha um leng mi kha a lo ngai ngai tiah ka ruah i atu hi i soi caan cu si lo, i zawn ruah caan, compassion vai suffering with vai ka tuar ti caan, kal ti caan, ka thlacam ti caan, hmailei ah um ti caan kha si. Khi kha kan si khawh lo si khan cun damnak kha bantuk i ve kha fatalism kan ti lai cu kha negative deuh in criticism mi mi kong chiatnak le negative rumro chim ding nak kan cun damnak lam phun hi um i pakhat cu solitude nangmah tin khan khua va um va um masa mi sin rak tel rih hlah. Number 2, silent, zeihmanh chim lo te khan um law Pathian hmai kan um tikah nangmah te lawng um le kan Bawipa Jesuh Khrist zong khua caan ah cun amah te lawng um caan um. Pathian kan Bawipa Jesuh Khrist a kal vei thla va cam i amah tein silence tein um lio caan um kha Pathian sin ra mi fimnak ka bia kan ti lai sel Pathian nih kan ca kan pek mi bia na hi zeitik caan dah kan theih tawn cun kanmah te lawng kan um caan le silence dai ziar in kan um i Bawipa na bia rak ka chimh tiah kan ti caan ah khan kan ga bik a si. Cucaah khan hi bantuk i negative le si kholonak lei lawng tein chim ding na til khan cun nangmah te khan phet va chim ta rih, dai ziar tein um law Pathian he bia va rom a sau. Cu khawh hnu cun community mibu sinah dawtnak le zawnruah zaangfahnak he rak i tel ṭhan te. Ka cu bantuk cun kan nunnak si selaw zeicah minung hi vei a hram thok te hrimhrim in kan Pathian cu thumkom Pathian kan nih cu Khrihfa cu thumkom Pathian a zummi kan si. Kan Pathian cu mibu in a ummi si. Pathian pa, Pathian fapa, Pathian thiang thlarau, Pathian tiah kan ti cu okay anmah lawng cung sang pe an vum mi kha si lo anmah an hrimhrim ah khan community a bun a nungmi kha an si caah khan mibun nun thiamnak le amah Pathian aa tlaihchanmi kan si khan cun vei unau lakah ṭha tein a nung thiammi si ding kha kan herh ngaingai mi a si. Kha tuzan caan ah vei donghnak lei ah chim ka duhmi cu no to federalism ka vei ruahnak ṭhalo hna le khau khi si kan tuah khomi si lo hi tiin kan donghnak si ko lai ti ruahsannak ngei lo i federalism kha cu no kan hloh ding kha si. So yes to faith zumhnak tu ah khan cun a hmaan yes to faith yes to hope yes to love. Ah ma cun yes kan ti hnga dingmi pakhat cu zeidah si rih Pathian nih kan Kawlrami caah vawlei thar a kan serpiakmi hi kan yes si ve seh yes to the new world in Myanmar kan ram ram thar sernak kha ding caah hin kan yes si ve hrimhrim hram seh atu i kan tuarnak vialte hin Pathian nih a kan tuarpi ko i kan tuar minung tuarmi vialte hi kan Pathian nih vai a tuar ve lomi a tuarnak pakhat hmanh a um lo a kan tuarpitu Pathian ka khan kan tuarnak kha ṭhen lo tein zeitluk hmanh in kan ngaihchiatnak um seh Pathian hmaika lungdong lo tein amah Pathian he khualtlawng ṭimi a kal ṭimi vawlei thar kan hmuh hlan tiang zumhnak he kar hlangmi si ko hna usih timi kha donghnak ah vun chim ta ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh kan i lawm taktak si. Na chimmi hi ṭha te vun ngaih ahhin cun khi ca umtu ning cun minung ruahchannak umtu ning ai a vun i pehtlai thiam dih i na vun chimmi khan a fiang thiam ngai. I cuti si ahcun update te kan vun kal ta lai i kan farfar sin in update te kan vun kal lai cu dih cun kan caan kha ka hin vai ah donghnak lei ah kan vun lut te lai. I farfar nangmah caan vun in pe ta usulaw update te kha i tuzaan hi bulh kan ti minung pahlei kua Canada he cun pakul le pahnih hrawng nih kan pek i kan tlawm ngai. Hakha peng minung mah vialte sin i kan tuak si an cun nunnak a pemi panga an si aa khawngmi an tlawm te lo i cu chungah minung pakul nih tuzaan ah hin vei ah kan pek khi si chim tlak lo te khi si. Cucaah cun a ra laimi zarhpi zong kan ṭhu lai a ra laimi Friday zan thum a tang rih i cu chung zong ah khan ka hin nan peng le nan tlang cio zong rak chim cio te timi te kha vun nolh chap ka duh i kan update kha vai ah farfar lang caan vun pe ta usih law cu dih cun Vun hngak lo lo ma pakhat zel number kan hal mi kha vun tuah lai tu kha. Eh siseh siseh ti sa vun hngak ta seh pakhat nih number pakul tin nak ah pakhat te ka pek lai ti tlawmte vun vun tawi te vun pe ta ning law keimah nih vun chim ta ning law tuzaan ah hin zei ruang ah dah tlang kan au bulh tiang in hin tuzaan ah zei ruang ah dah kan chim kan rel timi te kha ka biahram mi ka chim cia mi te kha vun fianh ta ka duh. A pakhatnak ah nan theih bantukin nunnak an pek i Laimi nih Chinmi nih constitution Burma ram ah constitution ṭha kan nei lo i cucu kan constitution chungah khin a um lai i ralhrang pawl khi pension an i pe lai. Ralhrang pawl pension peknak le an thih tikah lukhawng peknak le ti khi Burma ram chung i constitution ah khin a um lai. Cu bantuk cu atu kan mino hna nih dohthlennak an tuah tikah cu bantuk nunnak a pemi hna tu lio i CDF an sia dohthlennak a tuahtu hriamtlai bu vialte an sia constitution chungah khakha ram le miphun a dawtu an si timi catialnak deh khat zong um rih lo. Min Aung Hlaing i constitution aa tlaihmi chungah cun tapung an si ti khin a va si hnga i cucaah cun khakha tiang kha a phi kan chuah tiang khakha hmunhma tiang constitution thar kan ṭial khawh tiang kha nihin ni ah kan i zuam a hau timi kha tuzan zong ah hin kan hmeiset nganpi si. Cucu kan chim duhmi cu tuzan i nunnak a pemi vialte hi an nunnak an pek cang pin ah hin pek ding hlei an nei ti lo. A pahnihnak ah an nunnak an pek lawng si loin cingla rualchan hna nih an ruak an fim hna. Ruak fimnak te hmanh hi kan bawm kho hna lo. Ruak fimnak te hmanh hi cingla rualchan pengtlang hna nih an ruak an fimmi hna an si. A hlei in CDF Hakha cu thlahlawh hmanh kan pe kho hna lo. Cu bantuk zawn ah zei si hmanh ah tuzaan ah hin an ruak tel kan fim hna lai lo maw? Peng le tlang Hakha peng le tlang minung thong sawm thum thong sawm li kan um rih ṭung timi te kha tuzaan i kan hmeihset vei ah tlangpi si. Cun hi kan ngaihchiatnak kan thih lonak hi Zeimaw caan ahcun kan lungfahnak in le kan ṭahhramnak tiang lawng in a dongh sual ahcun nihin ni kan mino hna nunnak a pemi ca hin a sung ngai ding khi si. Khakha si loin a dih dongh tiang an i tinhmi zalonnak, an hmuitinhmi kan luatnak, kan miphun luatnak hi a dih dongh tiang kan zapi tein nan rian, nan lohmaban kan pehzulh lai ti hi tuzaan i a ṭhumi in si zongah kan miphun vialte nih hin cucu tete cu i ruah chih ding ah vai ah ka duhmi si. Cucu cun a palinak ah atu kan chim bantukin teinak tling kan hmuh i constitution thar ah ram dawtu, miphun dawtu, nunnak an pek man cingla rualchan nih an techin fapar nih an teh khawh tiang hmanh hi phungphai ah ram dawtu pension hmu kho ding tiang zong a herh si ahcun kan zuam piak hna lai. Cu a si caah khan khakha vialte kan phi khakha vialte kan lamthluan kan tlamtlinh hlan lo paohpaoh kan zapi tein kan i zuam cio hna lai timi te zong kha ka hin tu caan ah hin vun vun nolh ṭhan ka duhmi si. Ra laimi nithum nili chung caan bulh peknak caan kan ngei rih lai i hi chung zong ah hin rak i tim cio hrimhrim u timi te zong kha tuzaan ah hin vun nolh ṭhan kan duhmi si. I nan theih bantukin ka hin vei ah kan miphun dohthlennak atu ah teinak lei kar kan hlang thluahmah. Hlan ahcun anmah nih an kan dawi i duhnak kip ah an kan kah nain atu cu an khor chungah luhhnawh hna in heh tiah kahmi dirhmun ah kan phan cang i thil har tampi kan ton. Ka zeimaw caan ah kan en hna an kan en caan a si. Asinain raltuk kan timi sakhan pakhat kan sungh ruangah sungh a si lo. Cun nunnak pakhat kan liam ruangah sungh a si lo. Kan hmuitinh kan miphun zalonnak kan miphun ning pin kan tinco hlan lo paohpaoh teinak tling kan hmuh hlan lo paohpaoh mi zeihmanh nihin ni ah teinak tling kan hmuh hlan lo paohpaoh ka hmai ah kar kan hlang ṭi hna lai. Sakhan pakhat kan sungh ruangah kan lungdong hlah seh, kan unau nunnak a liam ruang zongah kan lungdong hlah seh timi te zong kha tuzaan ah hin vun chim rel chap vun in ca chap kan duhmi hna si. Vei ah cuti si ahcun kei kan vun chim ah khan cun caan a sau lai caah khan ka hin vei nih khan Farfar nih update vun kan tuah piak lai i cu dih cun vei kan caan kha vei donghnak le kar kan vun hlang te lai i Far na caan vun in pe usih law. Phu Thang ka lawm tuk. Update ding kha pathum ka ngei. Henry Z Ceu Family Cinkhua 50, Avanzing Collection 50, Thawngling 50, Mah vial kha an si i an zapi tein tuzaan a thawhmi hi pakul an si i nan cungah tam tuk kan i lawm. Pathian tu nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Cun a dang zong bulnak caah thazaang vun chuah deuh rih ko hna usih ti kha vun chim si ka duh tampi kan i lawm. Siseh kan i lawm tuk farm ti sia cun tuzaan ah kan kan team chung lei in lunglawmhnak hei ti bantuk vei ah chim biatawi chim te khat a vun duhmi nan um lai maw? Um lo sia cun ka hin kan siapa nih a donghnak thla kan campiak lai kan caan kan vun dongh lai. Chikkhat tein vai se vun tenh ka duh tak mi te um e zeikhom paoh siah farfar nih kan kut a kan bengh ti lo e tuzaan i bul a thawhmi vialte caah khan kan zapi tein kan kut kan vun beng ta hna lai ka timi te kha farfar ka vun bawm ta kai kha kan beng hna lai kan kut kan zapi tein. Bul bul pek zan zong kut vun bek zong cu kan i lak lo dih sual la kan hei ti pa i se. Bul si ko ca mu. Ka thawng nih chimmi kha ma ka si ma thi ca si ko ka ti ma kha ka chim lo kan i lawm ke na ka bawm ca khan. Siseh ma ti sia cun kan caan kan vun donghter lai i tuzaan ah bulh tampi nan rak pek minung pakul le pakul nih ka hin USA in bulh nan pek cun Canada in minung pathum nih bulh nan pek i nan zapi 23 nan si. Nan cung ah lawmhnak chim cawk lo kan nei i chimtlak khi khati kan vun rel a si ahcun number hi Hakha mi kan dirhmun ramdang khuasa kan dirhmun i kan tuak si ahcun chimtlak lo taktak si i cucaah cun ka hin tuzaan i kan bia rak ngaimi vialte a ra laimi caan zongah nan hawikom nan peng le nan tlang zongah hin rak share cio ve hrimhrim u timi te kha hika hmun ah vun chim nolh ṭhan kan duhmi cu si. Cuti si ahcun ka hin kan siapa tuzaan na kan telpi na cungah kan i lawm tuk. Cun tuzaan team vialte ka hin a rak ṭhumi ngaihchia hrawmpi nak rak ṭhumi vialte nan cungah kan i lawm. A rak kan zoh tawntu dohthlennak ka hin dohthlennak a duh i teinak a duh i tu ah kan miphun le kan ralkap a dawtu kan mipi vialte nan cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Teinak kan hmuh tiang, teinak tling kan hmuh tiang kan miphun he kan zapi tein hohmanh hnu tlot loin kuttlai buin kar kan hlang ṭin hna lai timi te zong kha hika hmun ah vun chim nolh ṭhan kan vun duhmi si. Cuti si ahcun ka hin kan donghnak ah Dr. Zel nih thla kan campiak lai i cucun tuzan kan caan hmannak kan donghter hna lai. Thlacam hna usih. A lianngan bik kan biakmi kan Pa Pathian, tuzan caan, tu bantuk caan zongah ngaihchiami hna he ngaihchiat i hrawmṭinak, ingtuarmi hna he intuar i hrawmṭinak le zawfakmi khawngdengmi hna caah thlacamnak le biaruahṭinak caan ṭha na kan pek ca Bawipa kan i lawm ko. Kan ngaihchiatnak ah a kan hnemtu taktak cu nangmah na si i chungkhar pakhat cio hna cungah an hawile vialte pakhat cio cungah na sinin rami hnemhnak tlunnak hnga ding caah thla kan cam. A khawngdengmi kan unau tafar vialte hna cungah nangmah sin rami damnak tlung hram ko seh. Taksa in aa khawngmi ca taksa damnak siseh law thinlung thluak lei in tuarnak a ngeimi hna caah damnak si hram ko seh. Kan intuarnak hna le kan damlonak hna le kan fahnak vialte hna hi aa thupmi le a dinaimi si loin a hmu khomi le a tong khomi le hmaiton tein nangmah he ton ngamnak thazaang, ton ngamnak ralṭhatnak zong run kan pe hram ko. Tuzaan caan na bia hrawm khomi kan nih vialte pakhat cio chungah kan chim kan rel khawhmi vialte hna si hna seh, kan hngalhmi via kan theihmi biafang hna si hna seh, hi hna chungin kan nunnak caah thleng nawntu, kan nunnak ca ṭhahnem santlai a simi cun kan thinlung chungah run nun ter in kan nunnak ah application kan tuahnak hnga ding caah na Thiang Thlarau nih kan thinlung pakhat cio cungah rian ṭuan hram ko seh. Kan caan kan zong vialte nu thiang chung kan in pek. Jesuh pakhat lawng chan thla kan cam kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. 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 Salo nan zapi te mang ṭha dih u law. Lo mang ṭha dih u law.